Nii, aga tere päevast, head kolleegid, austatud ministrid, lugupeetud külalised. Alustame põhiseaduskomisjoni avaliku istungiga. Ja nii nagu tavapäraselt on, meil on vaja kõigepealt teha teatud formaalsused, ehk siis kinnitada meie selle nädala töökava. Töökava on teil ees, minu ettepanek, et me teeme sellel nädalal kahte koosolekut. Üks koosolek on täna, mis on avalik istung pühendatud erakonna seadusele ja kitsamalt erakondade rahastamisele selle kontekstis. Ja teine istung toimuks neljapäeval, 17. novembril kell 9 hommikul. Seal vaataksime pühade ja tähtpäevade seaduse ning Eesti lipu seaduse muutmise seaduse eelnõu 635 SE ja valmistaksime ette eelnõu teiseks lugemiseks. Ja järgmiseks päevakorrapunktis neljapäeval oleks Euroopa Liidu asjade komisjonile arvamuse andmine Eesti seisukohtade osas loo andmiseks Euroopa komisjonile tehise intellekti käsitleva Euroopa Nõukogu konventsiooni asjus läbirääkimiste alustamiseks ja siis muidugi info ja muud küsimused ka sinna otsa. Kas komisjoni liikmetel on seonduvalt nädalakavaga küsimuse? Palun Üllar Särmö. Suur tänu, küsimus on ennetav loomulikult, aga kui homne kolmapäevane päevakord ei lõppe enne neljapäeva hommikut kell 9, mis siis juhtuma hakkab meie antud hetkel kokkulepitava koosolekuga? Raske öelda praegu, et siis koosolekud kell 9 ei saa toimuda, kuna toimub täiskogu istung ja siis sekretariaat informeerib komisjoni liikmeid, mis saab meie istungist ja meie päevakorrast, et siis täiendavalt. Aga hetkel eeldame, et kolmapäevane istung neljapäeva kella 9 hommikuks on läbi. Nii, kas on veel küsimusi selle nädala töökava osas? Hetkel ei paista, kas keegi soovib hääletust nädalakava kinnitamiseks. Ei paista, siis võime tõdeda, et nädalakava on kinnitatud konsensuslikult. Ja läheme siis tänase päevakorra juurde. Meil on siis üks küsimus, erakondade tegevus, erakondade rahastamisega seotud aktuaalsed probleemid, lahendused ja erakonna seadus. Vastav sisuline siis arutelu. Tuletan meelde, et meil on avalik istung, toimub istungi ülekanne, et kõik siis näevad ja kuulevad, mis me siin teeme ja räägime. Ja tänaseks istungiks oleme palutud esinema ja komisjoni liikmete küsimustele vastama justiitsministri Lea Danilson-Järgi, tere päevast, siseminister Lauri Läänemetsa, tervist, endist justiitsministrit, Riigikogu rahanduskomisjoni liige Maris Lauri, tere. Erakondade rahastamise järelevalvekomisjoni esimees Liisa Oviir, tervist. Ja MTÜ Korruptsioonivaba Eesti liige Norman Aas, tervist. Ja sekretariaadi poolt aitab meid selle istungi läbiviimisega sekretariaadi nõunik Helen Lehter. Ja ülesehitus on selline, et me anname kõikidele kõnelejatele 10 minutit aega ettekandeks või sõnavõtuks või teema püstituseks, kes kuidas siis soovib. Pärast igad ettekanned on meil 10 minutit aega küsimuste vastuste vooruks. Ja kui me ilusti graafikus püsime, siis istungi lõpus, mille eeldav lõpp võiks olla kell 16.00, meil jääb 15-20 minutit selleks ka, et avada arutelu, kus kõik siis komisjoni liikmed saavad tänases istungi käiku ja teemasid ja küsimusi kommenteerida ja oma arvamust avaldada. Loodan, et selline ülesehitus sobib, kõik saavad sõna ja kõik saavad ka kommenteerida ja küsimusi esitada vajadusel. Ja miks me seda teeme täna? Et sellel on mitu põhjust ja mitu ajendid. Esimene loomulikult see, et meil on järjekordselt valimised tulemas. Valimistega seonduvalt on meil taas erakondade, kes valimistel osalevad rahastamise teemad, erakondade valimiskampaaniad, annetajad ja kõik see, mis sinna juurde käib.
Paraku meil endiselt ka juba aasta pärast kohalike valimise jätkuvalt tegeleb erakondade rahastamise järelevalve komisjon erinevate valimisliitude aruannetega. Hiljuti ka Kohtla-Järve korruptsiooniskandaali taustal on algatatud menetlus lausa kolme Kohtla-Järve Jõhvi valimisliidu suhtes küsimuse, mis puudutab keelatud annetust. Meil on erakondade rahastamise järelevalve komisjoni esimees on hiljuti pöördunud peaministri poole. No minu jaoks sellise appikarjaga, et kui me kiiresti midagi ette ei võtta, siis on komisjoni töö on päriselt takistatud. Tuletan ka meelde seda, et viimati me muutsime erakonnaseadust lausa 8 aastat tagasi, kus me siis natukene seda teemat vaatasime, aga 8 aastaga on ikkagi päris palju nii ühiskonnas, kui ka ilmselt erakondade rahastamises on muutunud. Me oleme kõik lugenud hiljuti Läti uudiseid, kus Läti korruptsioonivõitluse büroo alustanud poliitikute suhtes menetlus seoses väidetava Venemaa rahastamisega. Et meil õiguskantsler aasta aruandes juhtin tähelepanu sellele, et erakondade rahastamise ja poliitilise töö rahastamise teemal on päris palju lahendamata küsimusi ja kutsus üles parlamenti kiiresti tegutsema. Meil eelmise valitsuse ajal suvel valmis ülekanne käib. Ei ole hullu, see tähendab ülekanne käib. Et suvel on valminud meil vastav seaduseelnõu, mis kahjuks ei ole Riigikogusse jõudnud. Ja kõik see teemade kompleks ongi pannud komisjoni sellisele mõttearendusele, et teeks istungi, teeks seda ka avalikult, kuna see teema, mis puudutab väga laiemalt ühiskonnas erinevaid inimesi osapoole organisatsioone ja kutsuks nii praegust justiitsministrit kui eelmist justiitsministrit, siseministrit, aga ka erakondade rahastamise järelevalvekomisjoni esimeest ja ka korruptsioonivaba Eesti esindajad, et nendel teemadel arutleda. See on siis selline minu sissejuhatus. Siin ma võib-olla korra lõpetaksin ja annaksingi sõna praegusele justiitsministrile. Lea Danielson-Järk, palun. Ja aitäh, head Riigikogu liikmed ja head külalised, kes ka üle interneti vaatavad. Olen poliitikas uus inimene ja seetõttu, kui ma seda eelnõud nii-öelda siis eelmise valitsuse käest üle võtsin ja sellele peale vaatasin, tekis mul väga palju küsimusi, nii et ma tegelikult alustaksin oma ettekannet natuke kaugemalt ja teeksin kõigepealt töö sissejuhatuse, et kus me siis täna üldse oleme. Erakonnad nimelt on sellised mittetulundusühingud, mida siis reguleerib erakonnaseadus. Ja siis mittetulundusühingute seadus kehtib niivõrd erakondadele, kuivõrd siis erakonnaseaduses ei ole sätestatud teisiti. Nii et 1994. aastal vastu võetud erakonnaseadus meil täna nii seni kehtib. Vahepeal on seda küll muudetud, aga nagu siin juba juttu oli, et viimasel ajal väga mitte. Ja uut tervikteksti ei ole selle kohta samuti tekkinud selle ajaga. 2011 aasta 1. aprill oli üks niisugune oluline termin, kus jõustusid niisugused suuremad, põhimõttelisemad muudatused seoses erakondade rahastamisega. Ja nimelt siis seaduse tasandil sätestati, et erakond on kohustatud demokraatia põhimõttest lähtudes tagama oma tulude ja kulude seaduslikkuse ja täieliku läbipaistvuse vähemalt seadusesse ette nähtud viisil. Ning erakondade rahastamise kontrollorganiks loodi erakondade rahastamise järelevalve komisjon, mille esimees on siin ka kenasti minul paremal pool istumas. Nii, siis Riigikohus on öelnud, et erakond on demokraatiat tagavaks sillaks ühiskonna riigi vahel, mille funksiooniks on poliitilisi seisukohti koondada ja hoomatavamaks tervikuks kujundada ning neid valimistel edu saavutamise korral ka avaliku võimu teostades ellu viia. Seega erakonna olemust arvestades on tõhus erakondade rahastamine ja selle kontroll selle üle demokraatia avalike huvide kaitse seisukohalt äärmiselt oluline, nii et tänane arutelu on ka äärmiselt oluline. Tulles juba konkreetsemalt järelevalve organi juurde, ehk siis just selle komisjoni juurde,
siis selle komisjoni ülesandeks on kontrollida, kas erakond, valimisliit, üksikkandidaat, aga ka erakonna sidusorganisatsioonid järgivad erakonna seadusest tulenevaid nõudeid ja samuti nõustab siis see komisjon erakondasid rahastamist puudutavatest küsimustes. Ja sinna komisjoni kuuluvad siis teatavasti õiguskantsleri nimetatud liige, samuti riigikontrolleri nimetatud liige, Vabariigi valimiskomisjoni nimetatud liige, aga lisaks ka Riigikogus esindatud erakondade nimetatud liikmed. Ehk siis tegelikult seal on ka päris palju sellist poliitilist esindatust. Nii, ja siis võtaks järgmise slaidi. Jaa. Hetkel ma võiksin öelda, et üldpildis, arvestades seda, mis meil juba varemalt tehtud on ja see, mis meil juba kirjas on ja mida me täna teeme erakondade rahastamise kontrolli tagamiseks, siis niisuguseid põhimõttelise suuri puudujääk ei ole. Küll aga on selge, et selle 10 aasta jooksul on, mis siis erakondade rahastamise järelevalve komisjon on tegutsenud, selle ajal jooksul on oluliselt siis see kasvanud teadlikkus, rahastamine on muutunud läbipaistvamaks ja ka see teema on üleüldse ühiskonna jaoks olulisem ja kindlasti on siin olnud suund paremuse poole. Samas praktika käigus on siiski ilmnenud, et on teatud õiguslike ja korralduslike kitsaskohti, et seda kontrolli veelgi tõhusemalt teha ja järelevalvet läbi viia. Samuti on teatud määral ka tekinud kohtupraktikat. Samas nüüd vaadates viimaste aastate kohtuvaidlusi seoses erakondade rahastamisega on just avalike vahendite kasutamine valimiskampaania läbiviimiseks, kõige sagedasem rikkumine. Ja selle kohta on tehtud ettekirjutust siis erakondadele ja üksikisikutele ja seda on siis vaidlustatud halduskohtus. Enamasti on tegemist olnud isikud või erakonda propageeriva reklaamiga kohaliku omavalitsuse poolt rahastatavas meediakanalis. Ja komisjoni andmetel on aastate jooksul alustatud kokku 21 halduskohtumenetlust seoses erakondade rahastamist puudutavate vaidlustega. Meile teadaolevalt on nendes kohtuasjades vaidlustatud erakondade rahastamise järelevalve komisjoni tegevuste hinnanud kohtud õiguspäraseks. Ja see asjaolu iseenesest annab tunnistust sellest, et praegu on komisjonil tegutsemiseks olemas nii juriidilised pädevus kui volitusnormid ja ka organisatsioonilised võimalused selle töö läbiviimiseks. Seega ma leian, et muudatusi on vaja, kuid neid tuleks teha nii palju, et kõrvaldada just need konkreetsed puudujäägid, mis siis praktikas on tekkinud. Ja võib-olla 3 sellist olulisemat puudujääki tooksingi välja. Need võiksid siis olla volitused dokumentide ja muu teave kogumisel. Esiteks samuti keelatud annetuste vastuvõtmisele kohalduvad õiguslikud tagajärjed, et mis on praktikas osutunud osaliselt ebatõhusaks. Ja kolmandaks tooksin välja erakondade sidusorganisatsiooni regulatsiooni ja mis on samuti praktikas osutunud raskesti kohaldatavaks. Nii, ja siis võtaks järgmise slaidi. Väljakutsed juba ongi, väga õige. Seega, selleks, et nüüd rääkida nendest eesseisvatest väljakutsetest, ma teeksin natukene laiema sellise konteksti loomiseks ka tooksin mõned näited, kuidas on teistes riikides üldsegi see erakondade rahastamise järelevalve korraldatud. Teistes riikides on näiteks tavaks määretada see kontrollorgan, pidades seejuures silmas organi sõltumatuse tagamise nõuet. Ehk et kuidas need liikmed tekivad, kuidas toimub töö, rahastamine edasi. Ja kontrollorganeid võib riigis olla üks, aga samas võib kontrollimise funksioon olla riigisiselt jagatud mitme erineva asutuse vahel. Näiteks võib see olla kas justiitsministeerium, mingi valimiste keskasutus, Eesti puhul siis näiteks mingisugune valimiskomisjon, auditiga tegelev asutus, näiteks nagu riigikontroll Eestis, kas kohus, maksujärelevalvega tegelev asutus, näiteks nagu meil maksu- ja tolliamet või eraldi loodud organ, nii nagu see on korraldatud meil. Ja näiteks Soomes teostub kontrolli riigikontroll. Ja igal riigil on loomulikult õigus arvestada välja kujunenud haldusorganisatsiooni ja ressursse optimaalselt kasutada
ja kujundada siis oma sobilike süsteemi ja määrata selleks pädev organ. Et Eesti praktika on siin olnud siis sellise komisjoni loomine. Siis tahaksin meenutada, et aastatel 1994 ja 2004 oli erakondade valimisaruannete kontrolli jaoks ka meil hoopiski Vabariigi valimiskomisjon ja 2004. aastast oli selleks siis Riigikogu korruptsioonivastase seaduse kohaldamise erikomisjon ja nagu öeldud, siis 2011. aastast alles oli kontrollorganiks siis erakondade rahastamise järelevalve komisjon. Ja meenutan ka seda, et Eesti Keskerakonna fraktsiooni konservatiivse rahvaerakonna fraktsiooni Isamaa algatasid 2020. aastal riigikontrolli seaduse, erakonna seaduse teiste seaduste muutmise seaduse. Tol korral kandis see numbrit 194 SE ja selle eelnõu eesmärgiks oli muuta erakondade valimisliidu üksikkandidaadi rahastamise kontroll professionaalsemaks ning selleks sooviti anda see järelevalve pädevus riigikontrollile sisuliselt Soome eeskujul. Eelnõu võeti menetlusest tagasi 2001. aastal veebruarikuus ja sinna ta jäi. Siin on selle eelnõu esitamise toona tõenäoliselt oli ka väga oluline selline arutelu või selline teatud siis põhjused, miks seda esitati, sest tõepoolest selle konkreetse komisjoni puhul on tegemist äärmiselt keeruka haldusorgani ja korrakaitseorgani kombinatsiooniga, kes küll lähtub oma tegevuses erakonna seadusest, aga kellel on antud samas ka haldusakti või ettekirjutuse tegemise õigus ja sunniraha määramise õigus. Ja komisjonil on pädevus teostada järelevalvet haldusväliste isikute suhtes, nii erakondade, valimisliitude kui üksikkandidaatide rahastamise üle järelevalve teostamiseks. Seega tegemist on suhteliselt erandliku ülesehitusega haldusorganiga, mis lähtubki siis eelkõige siis erakonna seaduses sätestatud eriregulatsioonist. Ja kindlasti siin on saalis inimesi, kes mäletavad ka arutelusid selle üle, kas komisjon vastab täielikult sõltumatuse nõuetele, et seda eelkõige just koosseisu tõttu, millele ma ka varem viitasin, et sest välistatud ei ole poliitiline mõju komisjoni liikmete üle, sest nad on erakondade poolt nimetatud ja kuna sinna kuuluvad lisaks apoliitiliste isikutele ka Riigikogus esindatud erakonna poolt nimetatud liikmed, kes ise ei ole ei Riigikogu ega Vabariigi valitsuse liikmed. Ja see tähendab sisul siis seda, et erakonnad teostavad kontrolli ise enda üle. Ja teoreetiliselt on võimalik sõlmida ka poliitilisi kokkuleppeid selle raames, mis võib-olla seda sõltumatuse nõuet alati ei taga. Ja kindlasti on oluline, et see komisjon näiks ka avalikusele sõltumatu. Ja kindlasti, mis sellise komisjoni puhul on oluline ja mida võib-olla ka seda riigikontrolli alla sellise funktsiooni viimist välja pakkudes silmas peeti, on see, et järelevalve organi liikmed peaksid omama väga head erialast ettevalmistust, mis on vajalik siis nende nõuetekohase kontrolli tagamiseks. Ja samuti on kindlasti küsimus selles, et liikmete volitused on tähtaegsed ja niimoodi on võib-olla keeruline seda ekspertteadmist ja professionaalsust seal välja kujundada. Ma üldse ei taha öelda, et midagi siin, see on ju teoreetiline, eks ole, et kui liikmed vahetuvad, aga kindlasti on ka kiiresti sisse elavaid inimesi, kes suudavad selle töö kiiresti selgeks õppida. Siis viiendal slaidil on see vist viies, jah? Nüüd räägiksin konkreetsetest kitsas kohtadest tänastest. Tänane eelnõu, see, millest meil täna juttu siin on, sellele eelnõule siis eelnes see väljatöötamiskavatsus saadeti kooskõlastamiseks nagu tavaliselt ministeeriumidele, erakondadele, järelevalvekomisjonile, Vabariigi valimiskomisjonile, Riigikogu põhiseaduskomisjonile, kohtutäiturite pankrotihaldurite kojale, samuti siseministeeriumile, maaeluministeerium, rahandusministeerium. Väga paljud siis saatsid ka oma tagasisideti ettepanekuid ja siin on tõesti, kui ma neid lugesin, siin on väga, väga sisukad ettepanekud. Ja see kooskõlastus periood kestis siis oktoobrist 2021 kuni novembrini 2021, nii et umbes kuu aega. Ja selle põhjal on siis koostatud eelnõu ja see oli nüüd just eelmise valitsuse lõpuperioodil mai-juuni 2022 kooskõlastusringil.
Ja just nimelt tegelikult selle tagasisidet ma siin eelkõige vaatasin, et siin oli väga sisukaid ettepanekuid erinevatelt osapooltelt. Nii, ja kahtlemata kõik need ettepanekud väärivad läbitöötamist ja läbianalüüsimist ja et leida ka sellist laiapõhjalist toetust nendele ettepanekutele, mis on tehtud. Et ma põgusalt juba puudutasin neid, mis need on need kitsas kohad, ma võib-olla kordaksin need veel korra üle. Mis puudutab siis komisjoni piiratud volituste laiendamist, näiteks selle eelnõuga luuakse siis õiguslik alus, küsimaks dokumente, teavet ja selgitusi ka kolmandatelt isikutelt ning võimaldatakse isikuid kutsuda komisjoni ameti ruumidesse. No siin peab kindlasti nagu lähenema selliselt, et komisjoni tegevus ei hakkaks kuidagi dubleerima või takistama siis meie sellise justiitsüsteemi tööd, eks ole, et nii uurimisorganid, et nendel on just see uurimispädevus hästi tugev, et siin ei tekiks niisuguseid kattuvusi ja nii-öelda üks ei hakkaks teise tööd segama, et see pool tuleks kindlasti läbi mõelda. Siis mis puudutab keelatud annetuste vastuvõtmist ja sellele kohalduvaid tagajärgi, siin eelnõus on välja pakutud, et see võiks olla 30 kalendripäeva, mis aja jooksul siis keelatud annetus tuleb tagastada ja vastasel juhul kantakse siis see raha riigi eelarvesse. Samuti on siin tasuks kindlasti minu arvates kaaluda seda, et kui meil on täna ikkagi erakondade sellised rahastamise ülevaated ilmuvad kvartaalselt, et võib-olla oleks põhjust kasutada ka siin seda kvartaalset välpa, et need keelatud annetused siis selle perioodi jooksul tagasi maksta. Siis mis puudutab ka ettekirjutusi, millega nõutakse keelatud annetusse riigieelarvesse kandmist, muudetakse täitemenetluse raames siis sund täidetavaks need ettekirjutused ja see on siis selle eelnõu ettepanek. Riigieelarvest eraldise saavate erakondade puhul viiakse sisse eraldiste vähendamine kuni 50% ulatuses igakuisest eraldisest. Et kui on keelatud annetusi saadud, siis saab riigieelarvelise eraldise arvelt neid siis nii-öelda vähendada seda riigieelarve elatist ja eraldist ja sellega siis sisuliselt tasandada ära see keelatud annetus. Samuti kaotatakse eelnõuga viivis, viiakse sisse intressi tasumise kohustus. Ja mis puudutab siis kolmas punkt, neid sidusorganisatsioone, siis kaotatud on selles eelnõus formaalne kriteerium, et sihtasutuse või mittetulundusühingu asutajaks või liikmeks peab olema erakond, sel juhul on tegu sidusorganisatsiooniga. Nüüd selle eelnõu kohaselt on see määratlus laiem, et sidusorganisatsioonide määratlemisel peab olema siis selle ühingu tegevus suunatud erakonna eesmärkide saavutamisele. Samas, kuidas nimetatud sisulist kriteeriumi sisustada, on kahtlemata ikkagi arutelu koht tänase päevani, sest kui erakonna tähendab, et kuidas siis seda ikkagi seda piiri tõmmata, mis on see organisatsioon, kes on suunatud erakonna eesmärkide saavutamisel, sest sellise poliitiliste või mingisuguste seisukohtade või mingite maailmavaadete edendamiseks võib olla ka igasuguseid muid organisatsioone, kes ei pruugi üldse mingisugust konkreetset erakonda toetada. Aga samas on muidugi ka aru saadav, et ka tänane regulatsioon ei toimi, sest et erakonnad ei teata sidusorganisatsioonidest ja seetõttu ei ole võimalik seal ka neid rahastuse läbipaistvust tagavaid nõudeid rakendada. Nii et probleem on siin kahtlemata olemas, aga kuidas seda niimoodi lahendada, et üks probleem asenduks teisega, seda tulekski mõelda. Ja lõpetuseks võib-olla ütlen siis veel, et lisaks nendele sisulistele muudatustele, mis puudutab siin ka valimiskampaaniaks kasutatavat raha ja seda tegevust, ja lisaks on muidugi eelnõus ka muid väiksemaid erakonnaseadust korrastavaid muudatusi. Näiteks, et annetuse mõiste on täpsustatud, kehtiv seadus ajab annetuse kui sellise defineerimisel omavahel segamine annetuse mõiste ja annetavuse lubatavuse keelatuse tingimused. Ja seetõttu on vaja nüüd ikkagi eelnõus pigem kirjeldada seda, et mis see annetus üle üldse on. Nii, aga nüüd ma olen vist juba ajast väga üle lõinud, et ma igaks juuks siis rohkem ei läägi. Nii kui nii tuleb küsimuste ring. Aitäh! Aitäh, proua minister!
Küsimuste ring nüüd, ma esimesena küsin ise võib-olla siiski, et aitäh, te tõite välja need arutelu kohad, aga mul jääb ikkagi aru saamatuks, miks need arutelusid ei saa pidada siin parlamendis. Et miks ikkagi te pikendate selle nii-öelda menetlust oma majas, mis võib tähendada seda, et ka enne parlamendivalimisi need muudatused seaduseks ei saa ilmselt, eks ju. Et ja millal siis nad saavad muudatusteks ja seaduseks. Teatavasti, eks ju, märtsis on valimised, tuleb jälle uus valitsus ja võib-olla uus justiitsminister. Tema avastab seal veel mingid arutelukohti ja niimoodi me siin arutame järgmised 8 aastat. Aga erakondade rahastamine jookseb edasi. Miks te venitate sellega, proua minister? Aitäh. Ma küll ei ütleks, et ma kuidagi venitan selle tõttu, et ma olen muidu 4. kuud siin minister, et tõesti ma arvan, et eelmisel valitsusel oli siin ikkagi tunduvalt rohkem aega selle teemaga tegeleda pikemalt, aga ma püüan anda äärdest parima, aga nagu te näete, siis ka sellest tagasi sides tegelikult on päris palju asju, mida on välja toodud ja mida tuleb arvestada. Ja liiga toore asjaga riigikogusse tulla ei ole nagu mõistlik, see ei ole hea õigusloome tava, et enne tuleks ikkagi need probleemkohad nagu ära lahendada ja riigikogus juba peaks ikkagi olema niisugune valmis asi, kus võib veel mingisuguste nüantsid üle vaielda, aga üldjoontes peaks ikkagi asi olema toimiv ja ka koalitsiooni sees nii-öelda läbi räägitud, et ka koalitsioonipartnerid toetavad neid põhimõtteid, mis eelnõus on. Aitäh, küsib Üllar Saaremäe. Suur tänu, austatud juhataja, lugupeetud minister. Natuke oleks minu küsimus puudutanud seda sama, mida Eduard küsis, aga Eduard sai ka vastuse. Seetõttu küsin seda, ma sain aru, et mõned teemad jäid nüüd ajapuudusel rääkimata. Annakski võimaluse äkki minu küsimusele vastates need mõned teemad kokku võtta. Jaa, ma ennem läksin ära kiiresti üle nüüd sellest teemast, et selles eelnõus nähakse ette keeld kasutada oma tegevuseks avalike vahendeid. Ja kehtivas seaduses kasutatud keeld kasutada avalike vahendeid valimiskampaaniaks on liialt kitsas ning on tekitanud siis komisjoni tegevuses kui ka hilisemates kohtumenetlustes tegelikult vaidlusi. Ja peab üldiselt ütlema, et avalike vahendite kasutamine on tegelikult keelatud igal juhul. Ja sõltumata sellest, kas need siis kasutatakse valimiskampaaniaks või mõneks muuks erakondlikuks tegevuseks, et avalike vahendid selleks kasutada ei tohi. Ja kuna erakondade eesmärk on osaleda poliitikas ja poliitilise tahte kujundamises, siis võib-olla terminit tegevus tuleks mõista kui tegevust, mis edendab erakonna poliitilist tegevust selle kõige laiemas tähenduses ja see võiks samuti seal eelnõus siis kajastuda, et see oleks üheselt mõistetav. Samuti siin läksin üle ka niisugune natuke tehnilisemast teemast, mis on keelatud annetuste kataloogi korrastamine. Selgitaksin seda siis selliselt, et keelatud annetused peaks olema siis selline mitte lahtine kataloog, et võib seal veel midagi olla, vaid et seal peab olema nagu ammendav loetelu. Lahtine kataloog omakorda tähendaks siis seda, et kõik siis erakonna seaduse paragraaf 12 üla märkega 3 lõikes 1 nimetatud annetus võib olla keelatud ka muul seaduses või veel nimetamata põhjusel ja taoline lahtine keeldude kataloog ei ole põhiseadusest tulenevad meie hinnangul korrektne. Ja põhiõiguste kandjal, milleks on ka erakonnad, valimisliidud, nende nimekirjades kandideerivad isikud ja üksik kandidaadid, on lubatud kõik, mis ei ole keelatud. Ja avalikule võimule kehtib aga vastupidine põhimõte, et keelatud on kõik, mis ei ole seadusega ja seadusalusel lubatud. Ja sellest tulenevalt peab siis erakonna seaduse vastavas lõikes sätestatud keeldude kataloog olema suletud ja kõik juhud, mil annetus on keelatud, peavad olema seal ammendavalt sätestatud. Ja just, et ka need kaks aspekti siis tooksin välja jällegi teemad, mida on vaja selle eelnõu juures läbi arutada, täiendada, nii et tõesti
siin ei saa öelda, et avalikuses on räägitud sellest, et see on mingi valmis asi, et kaugel sellest, et meie sellel viitab ka väga, väga sisukas tagasiside, mis selle eelnõule laekus. Aitäh! Aitäh! Küsib Paul Puustusmaa. Suur tänu, hea esimees! Ma ka siin toetan mõttes ka kolleeg Ülla Saaremäed ja märgin kõigepealt ära, ja see on ka minu mõttes ka üsna oluline, et selles ei ole nüüd süüdistus ministri suunas, loomulikult aeg on piiratud siin olnud, aga tõepoolest selle eelnõuga on tööd tehtud väga pikalt ja väga kaua ja noh, on selge, et selles koosseisus me ei suuda siin midagi head sellega teha. Küll aga arutelu on teretulnud ja vajalik ja küsimus on väga palju ja ma olen nüüd aru saanud ka sellest, et ministeerium tasandil on käinud arutelu ja sügav arutelu. Siit on ka küsimus, et kas nendes arutelus puudutati ka neid valuseid probleeme, mis käsitleb erakonde tegevuste rahastamist, nagu näiteks see, millest on Kaarel Tarand on väga palju ja korduvalt rääkinud ka avalikus meedias, mis ütleb seda, et meie rahastamise subjektide osas on olemajast maha jäänud. Ehk siis ta on viidanud sellele, et meil tasub tõsiselt kaaluda ka juriidist isikute annetamise seadustamist, on üks küsimus. Teine küsimus, kas kaaluti nendes aruteludes ministeriumis ka neid probleeme, mis käsitlevad erakondade kriminaalset karistatust, ehk ma viitan nüüd sellele asjale, et kui meil põhiseadus keelab kuritegeliku erakonna eksistentsi, siis meil ju reformierakonna poolt 14. aasta karistusreformiga viidi see karistusseaduslikult välja selline säte, mis võimaldaks siis likvideerida. Ja nüüd on meil põhiseaduslik nõue olemas, aga erakonnad saavad tegutseda, olgu nad üks korda karistatud, kaks korda, kolm korda karistatud ja põhiseadusega kooskala on siin karjuvas vastuolus siis. Kas ka neid küsimusi arutati? Ja loomulikult on minu ja ka mitte minu, et tõenäoliselt ka mitmed teiste poliitiliste erakonda poolt teiste toetatav arusaam, millele ta ka juba viitasite, et meie demokraatlikus süsteemis on väga oluline, et demokraatia mitte end ei ole demokraatlik, vaid ta ka näid demokraatlikuna. Ehk siis tegelikult kaaluda kontrollorgani muutmist, seda subjekti muutmist, noh, nagu te viitasite ka Soome eeskujule, et see on ka üks tõsine küsimus, mida tasub tõepoolest üle vaadata ja võibolla ka sellisena seaduses välja tuua kas või alternatiivina. Aitäh! Jaa, aitäh, et noh, seaduses ei saa alternatiive välja tuua, et see oleks siis juba väljatöötamiskavatsuse tasand, kus saab erinevaid lahendusi kaaluda, et kas nii või naa, et noh, ma arvan, et me täna võib-olla ei alusta siin seda arutelu selle üle, et kas meil üldse see erakondade rahastamise järelevalve korraldus võiks noh, põhimõtteliselt muutuda, eks ole, nii nagu on siin tehtud ju ka Isamaa osalusel ettepanek, et see võiks olla riigikontrolli juures nii-öelda selliste noh, professionaalsete ja poliitikast nii-öelda sõltumatute inimeste käes, et noh, see on juba omaette suur arutelu teema, et seda võib-olla siin täna avada me ei jõua. Küll aga tõsi, elu toob kogu aeg uusi asju laua peale, noh, näiteks see kriminaalkaristuse või teema, et see ilmselt eelnõu tegemise hetkel ei olnud aktuaalne, nii et seda siin sees ei ole, et me ei ole nagu ka ise seda veel niimoodi noh, nii-öelda lauale tõstnud, aga kahtlemata see on ka üks asi, mida tegelikult võiks ju arutada. Noh, see võib ka jääda mingisuguse järgmise ringi paranduste peale ka, et noh, et me täna ei jõua selles seda läbi arutatud ja kokkuleppele jõutud erinevate osapooltega, et tuleb siis mingisugune hilisem paranduste ring veel. Ja samamoodi ka see juriidilise isiku tehtud annetus erakonnale. Täpselt samamoodi jälle suur teemate ring, kindlasti erakondadel on siin väga erinevad nägemused, kuidas see olema peaks. Et no ma ütlen, et siin see, kui see nagu seadus lahti võtta, siis siin on nagu 10 kohta, kust võiks midagi muuta ja see vaidlus võibki siin kestma jääda, nii et kindlasti see ei ole lihtne ülesanne, eriti nii lühiajaliselt ametis olevale valitsusele ja justiitsministrile. Aitäh! Aitäh! Ma ise esitan viimase küsimuse enne, kui me läheme siis järgmise ettekandja juurde. Kas ma saan aru, et no, kirjeldate ja loetlete üles päris palju sellised probleemsed kohti, mis teie arvates selles eelnõus on ja veel rohkem kohti, mis selles eelnõus ei ole, mida samamoodi tuleks lahendada. Aga kas te näete mingit võimalust, et ikkagi
enne eelolevaid valimisi mingidki asjad sealt, mis ei ole sellised nii suure arutelu nõudvad, on võimalik ikkagi rakendada, et erakondade rahastamise järelevalve komisjoni tööd tõhustada. Või te näete seda, et tervikuna see eelnõu on vaja nagu väga põhjalikult ümber töödelda ja me ei saa ühegi nendest punktidest ja põhimõtetest nagu edasi liikuda, et peame nagu uut eelnõu ootama. Aitäh! Ja see ongi teile küsimus. Aitäh. Et, ei, absoluutselt. Selles mõttes mina olen väga valmis selleks, et kui on mingid tõesti noh, nii elulised ja kus ei ole mingid vaidlust pealeks, et mingid sellised küsimused ja kindlasti just koostöös erakondade rahastamise järelevalve komisjoniga me võiksime selle nii-öelda sellise pilguga üle vaadata, et mis on tõesti sellised asjad, noh, mis ei jää nii kui takerdu kuhugi vaidlustesse, nii et me võib-olla üldse valitsusest kaugemale ei jõua, eks ole, rääkimata, mis siis Riigikogus hiljem järgneb. Et kui on niisugused mingid konkreetsed ettepanekud, et mis võiks tingimata ja mis on nagu hästi selged ja mis ei ole, ei tekita neid pikaajalisi vaidlusi, et nendega võiks kahtlemata edasi liikuda ja siin ma ootan komisjoni poolt kindlasti sellist sisendit. Aitäh! Aitäh! Aitäh, proua minister, ettekande ja vastuste eest. Ka järgmisena annaksingi sõna siseministrile. Palun, Lauri Läänemets. Aitäh! Ja austatud lugupeetud ja austatud põhiseaduskomisjoni liikmed, head kuulajad ja külalised, et mul on tõesti väga hea meel, et selline istung ja arutelu siin korraldatakse, sest varasemalt kuulusin selles samas Riigikogu koosseisus pika aega põhiseaduskomisjoni ja kõigi nende arutelude keskel sain olla ja ma pean seda teemat väga oluliseks ja ma tegelikult eriti veel tänasel päeval pean seda teemat väga kriitiliseks. Ja seal on väga palju kriitilisi kohti, mis minu arvates tuleb lahendada kiiresti. Ja kui on tõesti põhimõttelisi vaidlusi ja arutelusi selles osas, et kas komisjon peab ühte või teistmoodi olema, hea küll, me teame, et poliitilist võibolla selles kohas poliitilist konsensust ei pruugi olla, aga selles seaduses me kõik teame, on lihtsaid takistusi siis rahastuse järelevalve komisjoni tegevuseks, näiteks siis see, et kolmandatelt isikutelt dokumentide nõudmine, see ei vaja mingisugust debatti, väga elementaarne on see, et peale erakondade saab ka küsida neilt isikutelt, kes võibolla võisid rahastajad olla enne dokumente, et ma arvan, seal mingit poliitilist debatti ei ole, et sellised muudatusi ma olen täiesti kindel, on võimalik kohe väga kiiresti tegelikult seadusesse panna ja seal konsensus leida. Ja tõesti nii nagu austatud justiitsminister ütles, et koalitsiooni tahe peab seal olema, ma kinnitan sotsiaaldemokraatidel, koalitsioonis on see tahe olemas, me oleme seda ka koalitsiooni nõukogus väljendanud, ma saan aru, et ka Reformierakond on seda tahet väljendanud, et ma usun, et pärast tänast komisjoni me kindlasti väljendame seda tahet veelkord, et selle eelnuga ja selle seaduse ja muudatustega tuleb kiiremas korras edasi liikuda ja ma võibolla mõningaid mõned olulised nii-öelda siis vaated siseministeriumi koha pealt nagu kavan siin, aga lihtsalt teades, mis siin nagu varasemalt olnud on. Ja sisulisi probleeme, ma ütlen, tegelikult on ka palju, sellepärast minu hinnangul on see tegelikult komisjoni rahastamise järelevalve komisjonil on küll võimalus, et tööd teha, aga mõnes kohas võimalus on antud, aga mõni säte on tegemata, lihtsalt pisikene asi on tegemata jäetud seadused, et seda õigus saaks ka rakendada. Et, ja need ei ole põhimõttelised vaidluse küsimused, sellepärast, et õigused on antud, aga et õigust rakendada, noh, see tuleks ära teha. Et lihtsalt asjad minu arvates seal arutada palju pole. Ja ma kindlasti tahaks kiita Maris Laurit, kes oli eelmine justiitsminister ja tegelikult väga põhjalikult me komisjoniga ju seda teemat kohe tõstatasime, pidasime debattega suures saalis ja väga põhjalikult selle eelnõu ette valmistas. Et ja minu hinnangul oli see juba väga hea, tõesti seal võibolla mõni küsimus, selle saab kõrvale jätta või seda saab siin parlamendis edasi arutada, aga ma nõustun komisjoni esimehega, et neid teemasi ei tohi lükata kogu aeg edasi ja öelda, et hea küll vaatame, sest küsimus on demokraatias ja lõppkokkuvõttes julgeolekus ja selles, et Eesti riik juhiks Eesti rahvas mitte keegi teine. See on väga oluline asi. Ja me kõik teame seda, et demokraatlikus riigis organiseerub rahvas maailmavaatelistel alustel just erakondade kaudu ja erakondad
siis koondavad meid rahvana üksikisikutest ühendusteks. See võimaldab omakorda Riigikogus ja ka kohalikes omavalitsustes teha tööd saadikurühmadena ja selle toel moodustada koalitsioone või seada end opositsiooni. Ja seepärast peab erakondade tegevus andma Eesti inimestele kindlustunnet ja omama usaldusväärsust. Et ei ole vahet, mis nii-öelda maailmavaatega erakond on, aga erakonda tegevused, eelkõige nende rahastamine peab olema läbipaistev ning ka arusaadav. Ja kui me peame kahtlema erakonna rahastuse päritolus või üldsegi ei tea, kust ja kes ja mis põhjustel mõnda erakonda rahastab, siis paratamatult seame ohtu enda demokraatlikult väärtused ja kõige mustemad stsenaariumi puhul oma riikluse üldse. Et see ei ole niisama asi, ma räägin oma riiklusest on ju. Ja me maailmas oleme ka näinud tegelikult seda, kuidas asjad võivad viltu minna. Ja tänases julgeoleku olukorras peame tegelikult eriti ettevaatlikud olema ning peame olema veendunud, et meie erakondade rahastamises ei tõsta pead agressorriigist siis naabri tegevus. Et rahvana tahame olla veendunud, et meie erakondid toetatakse headatlike eesmärkidega ning ausatel viisidel. Ja kõigil on ka tegelikult iseenesest mõistetav, et üldsusel peab olema võimalik erakondade rahaasjades saada ette tegelik ja selge pilt. Ja siin kohal on väga oluline, et rahastamisjärelevalve komisjonil need võimalused oleks. Ja üldiselt ma mäletan ka neid arutelusid Riigikogus. See mudel, mida Eesti kasutab, on üks maailma parimaid. Teised mudelid on kehvemad. Teised mudelid on oluliselt kergemini manipuleeritavamad ja tegelikult seal ei toimi see, et konkurent valvab konkurenti järgi. Seal ei olegi seda süsteemi. Konkurent ei olegi teistes mudelites tihti. Et selles mudelis on sisse kirjutatud ja see, me oleme näinud, et see töötab väga hästi. Aga lihtsalt nüüd siseministeeriumi vaatest ma lihtsalt siis toon mõne asja välja, mis muret teeb, et tegelikult Eestis on varasemalt olnud näiteid selle koha pealt, et Venema on proovinud kas oma saatkonna või siis mõne teise Vene tuntud siis avaliku elu tegelase kaudu Eesti poliitikat mõjutada, on pakutud raha, on püütud osta nii-öelda võimu Eestis. Need juhtumid, me teame, siin oli üks tuntud raudtejuht ja see kõik on nagu avalik asi, on Europarlamendi valimistel püütud seda teha ja kaitsepolitsei tegelikult oma tööd täna teeb ja on kinnitanud mulle seda, et Venema huvi seda teha pole kuhugi kadunud, eriti tänases julgeoleku poliitilises olukorras. See on otseselt Eesti julgeoleku küsimus, et need erakondade rahastamise asjad korda saavad. Ja näiteks hiljuti tunnistas Vene ärimees ning see palgasõdurite grupeeringu Wagner asutaja Jevgeni Prigožin, et on sekkunud Ameerika Ühendriikide valimistesse ja kavatseb seda teha ka tulevikus. Seda on väga mõjukad Vene isikud välja öelnud, et nad plaanivad seda teha. Ja äsja selle aasta oktoobris väitis Läti justiitsminister, siis et Venema võis viimastel valimistel rahastada Lätis kogunisti nelja erakonda ja ka kaugemast minevikust aastal 2012 tegelikult me teame seda, et siis Putini asutatud fond Ruski Mir rahastas samuti Venema huvides Läti poliitikuid ja meil ei tasu endale luua illusioon, et Vene Föderatsioon Eesti poliitikat mõjutada ei proovib. Ja on ta seda varem proovinud ja tänases julgeoleku olukorras kindlasti proovib. Loomulikult Eestis kõik organid, kes põhiseadusliku korda kaitsma peavad, sellega tegelevad, teevad seda tööd väga põhjalikult, aga lõppkokkuvõttes meil on selle jaoks komisjon loodud, kes tegelikult ka sellega tegelema peab ja me teame, et seal on puudujäägid, et minu sõnum siit küll austatud parlamentile on see, et see küsimus on täna julgeoleku küsimus, see on oma riikluse küsimus ja minu palve, et kui vähegi võimalik, siis tuleb sellega kiiremas korras edasi minna. Ja me teame maailmas ka neid riike ja kus kohas on võimalik erakondi rahastada ja lõppkokkuvõttes saada võimule ja võimul olijad
kui see nii-öelda ei, ühesõnaga on tulnud nii-öelda mõjutuste tegevusena võib-olla mõne teise riigi kaudu ja kõik muud asjad sinna juurde, mis ei ole võib-olla seaduslikud või ei ole selles demokraatlikus korras nagu algselt ette nähtud, siis me teame seda, et lõppkokkuvõttes on võimalik erakondiga niimoodi osta endale. Ja ostetud erakonnad, kellegi poolt poliitiliselt ostetud erakonnad, need võivad ka olla oligarhid, on vabalt võivad olla oligarhid, ei pea olema ainult teine riik, on, võib keegi teine olla, kellel on võimalik seda endale lubada. Need sellised erakonnad maailmas on ka võtnud ette siis nii-öelda inimeste erinevate positsioonide mehitamist tähendab oma inimestega ja nii demokraatlikud riiki ja seda demokraatiat tegelikult õnnestanud, vähendanud. Ja ma arvan, et me isegi näeme mõnda riiki siin Ida-Euroopas sellist. Et selles mõttes see probleem on. Eks siis minu sõnum, mida mina siis oma valdkonnas on austatud komissionile öelda, on see, et see on julgeolek koht, siin on probleemid, sellega tuleb meil kõigil koos kiiresti edasi minna, kui on mingid põhimõttelisi vaidluse kohti, minu ettepanek on neid vaielda kuskil edasi, aga need asjad kohad, kus kohas vaidluste ole, need saab kohe ära parandada. Ja neid tegelikult on küll ja küll, mida saaks kohe ära teha. Aitäh, Lauri. Mul on kirjas mitu küsimust, aga ma alustan ise kasutades oma esimehe positsiooni. Et sa rääkisid väga ilusti sellest demokraatia kaitsest ja kõige sellest, et aga miks siiski sinu arvates me aastaid räägime sellest vajalikusest, läbipaistusest, ausatest valimistest, demokraatia kaitsest, aga sõltumata meida koalitsioonidest, valitsustest, positsioonidest, me kuidagi moodi juba viimased 8 aastat ei jõua vajalike parandusteni seaduses. Ei, seda ei saa öelda, et ei jõua, et ikka on ju jõutud, et küll 8 aastat viimati ja ma pean ütlema, et ma lubasin isiklikult olla selle opositsioonis astuda pulti, kui see seadus jõuab Maris Lauri poolt siia toona justiitsministerina siia Riigikogu saali ja kiita ja tunnustada ministerit, kahjuks koalitsioon lõppes lihtsalt varem ära, et tegelikult väga nagu põhjalik töö on siiamaani ära tehtud, et ja see tahe on nagu olemas, et olnud vähemalt ja küsimus mõnes mõttes nagu ongi tahte küsimus ja kui tahet ei ole, siis tasub ka küsida, et miks siis tahet ei ole või miks on teissugune tahe, aga see ei ole kahjuks minu küsida, et see on Eesti rahva küsida. Aitäh. Ja aitäh. Küsib Paul Puustusmaa siseministri käest. Suur aitäh. Et loomulikult austate minister, ma olen 100% päri sellega, et see küsimus on julgeoleku ja see on oma riikluse küsimus, siin pole selles kahtluski. Küll aga ma ei ole veendunud ikkagi selles, et meie praegune süsteem on vaidematult parim, selles ma ei ole veendunud, aga eks see on meie vaidlusküsimus, see on poliitiline küsimus ja olen ka arvamusel, et põhimõtteliselt meie ühiskond rääkida oligarhide ohust valimistulemuste mõjutamise suunas, siis see ei ole ka võib-olla väga väga suur oht, ütleme siis niimoodi, et meil põlegi nii kui oligarhi eriti, kus seda ohtu võtta. Küll aga viide selles, et Venemaa elulised huvid on meil siin olemas, eriti praeguse olukorras veel, kus me oleme, siin selle üle ka vaielda ei saa. Ja nüüd on küsimus selles, et kas ministeril on ka ülevaadet ja ka viited üle sellele, kas see Venemaa huvid meie valimiste mõjutamisele puudutavad eelkõige, kas see parlamendi valimisi või siis on see seotud kohaliku omavalitsuse valimistega või on see mõlemaga seotud nii-öelda laiapinne huvi, et milline see informatsioon on ministerite? Aitäh. Seda võin kinnitada, et see huvi Venemaal on olemas destabiliseerida oma naabreid, NATO liikmeid, kindlasti ka Eesti Vabariiki tänases olukorras, see on olemas ja seda erinevad organid kinnitavad. Nüüd ka milline ta on, kas see parlamendi valimised, kohalikud valimised, selle kohta mul ühtegi sellist aruannet ei ole, kus kohas Venemaa midagi kavatseb teha. Kahjuks ka kui me mõtleme Ameerika Ühendriikide presidendi valimisi, siin oli ka, ma saan aru, kunagi ühel hetkel Venemaa on mõjutus töö on ja sekkumine, ega ka ameeriklased said sellest teada hiljem, mitte enne, et me loomulikult tegeleme nii palju kui võimalik nende võimalik ohtude tuvastamisega ja ennetamisega, aga seda, et nüüd parlamendi valimistel täpselt selline asiplaanis on, seda kahjuks mõelda ei saa.
Aitäh, küsib Mihhail Stalnuhhin. Aitäh, härra minister, et väga selline tuline ettekanne ja me kõik teame, et on vaja tõsiselt karta seda, et keegi hakkab ronima meie asjadesse, eks ju. Aga ma ootasin ministri ettekandest nagu suuremat faktilist osa. Kas te ise märkasite, et ei toonud oma argumentid, ühtegi argumenti selleks, et tõendada oma seisukohti? See tähendab, no, kui te räägite, et Venemaal on huvi meie kohalike ja parlamendi valimis. Ega ma ei tea, võib-olla ongi. Mulle see oleks väga imelik, aga võib-olla ongi. Aga millele põhinevad teie teesid? Ma ei kuulnud mitte ühtegi tõendit neile. Aitäh. Jah, aitäh. Et ma mainisin kahte juhtumit, mis varasemalt on olnud ja ma saan öelda seda, mida ütleb kaitsepolitsei ja teised õiguskaitseorganid, et kuidas see olukord on. Nüüd fakte võibolla, mis seda tõestavad, ilmselgelt neil on oma metoodika, oma süsteem, kuidas nad seda tuvastavad ja see ei olegi nagu see koht, kus kohas siseminister neid välja saab sellisel kujul tuua, et parlamendi liikmetel on võimalik kindlasti ka küsida, nii palju kui on võimalik seda öelda, nii palju seda öelda saab, aga kuna hetkel ei ole ka, noh, mul ei ole ette ka öelda, et konkreetselt täpselt selline plaan on, siis seda fakti ei saa esitada, aga seda, et Venemal see soov on destabiliseerida oma naabreid NATO riike sekkuda sinna, seda, et Vene mõjukad isikud on välja öelnud seda avalikult ja lubanud seda teha ja seda, et nad on ka teinud seda erinevates riikides ja Eestis on nad seda ka proovinud teha, need on faktid ja nii on. Ja ühtegi tänases olukorras arvestades, milline see julgeoleku olukord on ja milline on Venemaa ambitsioon, millised on NATO riikide suhted Venemaaga, siis pole ühtegi alust uskuda, et see kuidagi teistmoodi oleks. Aitäh. Aitäh. Mihhail soovib täpsustada. Palun. Tahtsingi, et Araabia riikides räägitakse ära, kuula, mida ameeriklased räägivad, vaata, mida nad teevad. Ja te mainisite kahte juhtumit. Kuna mina ei ole siin mingi jurist, mina olen filoloog, eks ju, juristid olete teie. Kui te räägite kahest juhtumist, siis see tähendab, et see on tõendatud, et see on läbi käinud juurduse, kohtu ja nii edasi. See on minu jaoks fakt. Ja mis on teie jaoks fakt? Mis juhtumid need on? Millest me üldse räägime? Aitäh. Ja aitäh. Üks näiteks oli seotud Edgar Savisaarega ja siis Vene raute juht, ma ei mäleta, mis ta nimi oli, et siin oli üks rahastamisskandaal kunagi. Aga... No mina saan rääkida sellest, mis on avalikus ruumis olnud ja mina saan rääkida sellest, et mida mulle kaitsepolitsei kinnitab ja mina Eesti kaitsepolitseid usun, nende tegevust usun, nende ohuhinnangud usun, nende ohuhinnangud siis välisluurameti ohuhinnangud järgi ka valitsus oma otsuseid teeb ja plaane teeb. Selle alusel me oleme Eesti sõjalist riigikaitset ja tegelikult sisejulgeolekut üles ehitanud, no siia mõni on olnud õige. Üks tädi saunas rääkis, eks ju, sellel tasemel? Ei, kindlasti see on üks tädi. Ma arvan, meie kaitsepolitsei on väga võimekas. Nii, aga aitäh, ma selle dialoogi nüüd hea meelega katkestaks, et me saame kõik aru, eks ju, et siseminister ei saa siia nüüd lauda võimalike kriminaalasjade numbreid ja paragrafe. Et ma liiguks edasi meie aruteluga, et ma annaksin nüüd sõna juba mitu korda täna istungi ajal mainitud eelmisele justiitsministrile, et võib-olla saab praegune Riigikogu liige, rahanduskomisjoni liige Maris Lauri ja siis mõnda aspekti, mis on siin varem välja toodud selle eelnõuga seonduvalt ka täpsustada või ümber lukata või toetada oma argumentidega. Palun Maris, 10 minutit. Aitäh. Head kolleegid, lugupeetud ministrid, külalised. Ma ei hakka pikalt seda tausta rääkima, võib-olla täiendan lihtsalt sellega, et
peale seda, kui aasta tagasi käis eelnõu VTK ehk siis arutelu selle üle, kuidas seda või mis teemasid võib käsitleda või mis nurgal tegemist sai kevadel kokku pandud ka eelnõu, arvestades ka tagasisidet ja mitte kõik teemad ei tulnud eelnõusse, mõned asjad jäid välja võetud just selle mõttega, et kui oli näha, et on väga erinevaid arvamusi, siis neid asju mitte käsitleda. Ma olen ka selles veendunud, et kuna tegemist on teatud mõttes ka väga oluliste poliitiliste valikutega, erakondasid puudutavates poliitiliste valikutega, siis sellised valikud on soovitav teha Riigikogu tasandil ja oleks hea, kui tuge ei ole mitte ainult nii-öelda koalitsiooni poolt, vaid oleks laiem erakondlik ja ühiskondlik taust taga ja selles mõttes on teatud valikute tegemine Riigikogu tasandil, eriti kui tegemist on põhimõtteliste valikutega, minu arvates parem. Sealhulgas ka küsimus, mida siin eelnevalt on tõstatatud, et kas me peaksime muutma teatud rahastamispõhimõtteid, näiteks muutma ja tegema lubatavaks juriidiliste isikute poolt annetuste tegemised või ka selle, et kes järelevalvet teeb, aga ma isiklikult olen muidugi leidnud, et praegune valik on tasakaalustatud. Nüüd ma tõesti proovin natukene rääkida ka nendest eelnõu teemadest ja milliseid asju siis tol korral ministriks oleku ajal sai kaalutud, miks sellised ühed või teised valikud on tehtud. Tõesti väga jämendalt võttes võib jagada muudatused, mis eelnõusse said kolmeks. On praktilised küsimused, millega lahendada, ehk just erakondade järelevalve komisjoni töötegevust parandavad punktid, noh, see ongi see, mida nad saavad teha, milliseid samme astuda, kuidas oma otsuseid jõustada, sest siin on terve hulk punkte, mis reaalselt ja praktikas ei tööta. Teine teema on siis annetusi puudutavad küsimused ja sisu sidusorganisatsioone puudutavad teemad. Nüüd, kui vaadata siis annetustena, siis annetuste sisu osas ju ettepanek ei ole, noh, eelnõu ei muuda põhimõtteliselt annetuste sisu või mis on keelatud annetused. Ja vormiliselt tulevad ära sealhulgas see, et ta muutub lõplikuks loeteluks, mis on põhiseaduselt vajalik. Olulisem muutus on see, et kuidas käituda siis selleks, kui tegemist on keelatud annetusega. Põhimõtteliselt tähendab see seda, et iga erakond peab jälgima seda, millised annetusi neile tehakse. Nüüd tunnistan, et arutelude käigus olin ma ise isiklikult seda meelt, et keelatusannetuste nii-öelda tagastamise tähtaeg võiks olla lühem kui praegu eelnõusse pakutud 30 päeva. Aga arutuste tulemusena leidsin, et võib-olla 30 päeva on just nimelt optimaalsem. Ma isiklikult leian ka seda, et selle pikendamine omab teatud riske, mille nende juurde ma kohe jõuan. Miks 30 päeva? Kõigepealt tuleb aru saada, et iga kohusetundlik raamatupidaja jälgib vähemalt üks kord nädalas seda, milliseid ülekandeid tehakse. Nii et kui keegi teeb salaja ülekande mõne erakonna kontole, siis see peab olema tuvastatav ühe nädalaga. Vastasel juhul pole tegemist kohusetundliku raamatupidamisega ja iga kohusetundlik osutus laseb sellise raamatupidaja lahti ja vahetab parema vastu. Järgnevalt on kohustus hinnata seda, kas see annetuse tegija vastab siis nõutud kriteeriumitele. Eelkõige on lihtne tuvastada siis seda, et kui on tegemist juriidilise isikuga, väga lihtsalt tuvastatav, et tegemist on keelatud annetusega, aga ma leian, et on ilmselt ka mõistlik, kui tuleb annetus tundmatult isikult, eriti kui see tegemist on suuremahulise annetusega, et erakond võtab ühendus selle isikuga ja proovib selgitada selle tausta ära. Nüüd 30 päeva on kindlasti piisav selleks, et see kontakt teha, tuvastada, millega on tegemist. Ja tegelikult ka see protseduur ei eelda nii pikka aega. Nüüd
Miks on siis see 30 päeva põhjendatud, on see, et annetus võib olla ka esemeline, ehk mitte rahaline annetus, ehk näiteks eelnõu seletuskirjas toodud juhtum, kus annetatakse näiteks mingi jalgrataskampaania jaoks, eks, juriidilise isiku poolt. Ehk see tuleb maha müüa ja siis nii-öelda tagastada, kui seda jalgratast ei saa annetajale füüsiliselt tagastada. Nii et see ainuke ongi see põhjendus, miks minu arvates võib see tagastusperiood olla 30 päeva. Muidu, noh, minu hinnangul võiks ta isegi lühem olla. Kindlasti ei saa olla nõus sellega, et tagastusperiood oleks pikem. Ja põhjus on selles, et raha omamine kontol tähendab ka seda, et seda raha on võimalik kasutada. Kasutada kas või selleks, et tagada finantsjuhtimine erakondade tasandil. Ja me teame seda, et on erakondi, kellel on raskusi finantsjuhtimisel ja seega sellega, kui me loome võimaluse näiteks keelatud annetuse tagastamiseks ühe kvartali jooksul ilma igasuguse sanktsioonita, siis on võimalus see, et keegi teeb teadlikult keelatud annetuse, erakond kasutab teadlikult seda raha selleks, et oma rahavoogusid juhtida ja siis noh, nii-öelda viimasel päeval, kvartali viimasel päeval tagastab selle raha. Ehk ta tegelikult saab sellest kasu. Me peame seda riski võimalikult vähendama. See on see, miks pärast peab olema 30 päeva. Ja kindlasti oluline on need karistused, mis siin kaasnevad ehk selle intressi määra juurde. Teatud mõttes on avalike vahendid või selle keelatud annetusega tegelemist ka avalike vahendite kasutamise keeluga. Ja tuleb siis eelnõust välja, et kaob ära valimiskampaania definitsioon, välja arvatud siis, kuna meil ei ole üheski seaduses sätestatud valimiskampaania mõistet. See puudub valimisseadustes, puudub 2020. aastast ka valimisagitatsiooni aja mõiste. Nii et me võime käsitleda tegelikult igasugust poliitilist tegevust ükskõik millise aja jooksul kui valimiskampaania perioodi või noh, ütleme, poliitilise tegevuse toetamist. Et see on see, ma arvan, olulisem muudatus avalike vahendite puhul. Mis on keerulisem on see, et avalike vahendeid võib kasutada ka materiaalseid vahendeid, esemeid, noh, näiteks transportivahendeid selleks, et erakonna, ma ei tea, asju transporteerida, panna sinna mingisuguseid muid asju ja noh, nagu siin oli juttu sellest, et kõige levinum viis on see, et kasutatakse avaliku vahendeid selleks, et teha oma erakonnale või oma erakonna liikmetele reklaami näiteks kohalikes väljaannetes või kuskil mujal või nendes kohtades, et see on kindlasti üks asi, mis vajab täpsustamist, kus on päris palju vaidluskohti ja see sisaldab ka teatud arbitraaset võimalust, aga ma arvan, et arutelude käigus, eriti kui see tehakse avalikult, on võimalik leida hea sõnastus, et see oleks üheselt mõistetav, mida sellel täpsemalt arvatakse. Nüüd sidusorganisatsioonidest vabandust. Praegusel juhul on siis nad määratletud sellega, et need on siis sihtasutused või mittetulundusühingud, mille asutaja või liige on erakond või ja mille tegevus on suunatud erakonna eesmärkide saavutamisele. Eelnõuga võetakse välja siis määratlus, et asutaja või liige on erakond. Milles on asi? Hetkel on nii, et formaalselt ei ole mitte ühelgi erakonnal minu teada sidusorganisatsiooni. Noh, te võtadki lihtsalt välja selle, et asutaja või liige on mingi erakond. Faktiliselt on tegelikult sidusorganisatsioonid põhimõtteliselt kõigil mõnda aega tegutsenud või vähegi suuremal erakonnal. Et just nimelt selle formaalse kriteeriumi kaudu on siis välistatud see, et sidusorganisatsioonid ei ole selged. Miks on oluliseks sidusorganisatsioonide tuvastamine on see, et sidusorganisatsioonid ju tegelikult töötavad erakonna nimel, erakonna heaks ja on oluline, et nende sidusorganisatsioonide rahastamine loetaks siis ka selle erakonna tegevuse rahastamiseks. Ei vaidle vastu, et selle määratlemisel võib olla keeruline, aga ma leian ka seda, et siin on, seda saab täpsustada ka Riigikogu diskussioonide käigus ja võib-olla see on üks
koht, kus avalikkuse kaasamine erinevate nii-öelda arusaamade kohta, kus kohta tõmmata see piir selle vahele, mis asutus ja organisatsioon on sidusorganisatsioon ja milline ei ole, ongi vajalik teha Riigikogus. Ja lihtsalt võib-olla ka kommentaarina lisaksin ka juurde, et võib-olla me laiemalt peaksime riigis kaaluma seda, et me seda diskussiooni selle üle, millised MTÜ-d või sihtasutused tegelevad poliitilises valdkonnas, kellel on poliitilised huvid, kes tahavad mõjutada poliitilist tegevust, et nende rahastamine peaks olema avalik, ehk oleks peaks olema teada, kes neid finanseerivad. Minu arust oleks iseenesest seegi päris suur edasiminek. Ja noh, siin oli terve hulk neid väiksemaid praktilisi asju, millele ma nimetaksin siis, mis puudutavad siis praktilist tööd, mille üle ilmselt väga suuri vaidlus ei olnud. Noh, siin on need laenupiirid, audiitori määramine, ERJK-l, volituste, ettekirjutuste tegemised, sundtäitmise võimaldamised, sunnirahad, intressid. Kõik need on minu arvates väga praktilised ja olulised asjad, et töötaks kogu see süsteem edukalt. Mis veel? Ma arvan seda, et noh, nii nagu kooliõpetaja Laur ütles Tootsile, et kui tervet rehkendust ei suuda, siis tee vähemalt pool. Meil on võimalus teha pool ja ma arvan ka seda, et nagu ma alustasin, et on teemad, mis tuleb diskuteerida kindlasti Riigikogus, mis vajavad laiemat toetust ja mida ilmselt ei ole võimalik valikuid, mida ei ole võimalik sundida tegema ametnike, vaid mis tulekski teha Riigikogu tasandil. Nii et ma võib-olla siin on lõpetan, et kui on küsimusi, siis ma saan natuke täpsemalt siitada neid küsimusi. Aitäh. Aitäh, hea kolleeg Maris, ja küsimusi on Mihail Stalnuhhin, palun. Lugupeetud kolleegid, minu ema tähistab täna 87. sünnipäeva, ma pean kahjuks lahkuma, ma saan aru, kui tähtis see teema on. Kui härra esimees annab mulle 1,5 minutit, siis ma ütleks lühikese omapoolse arvamuse nendele asjadele. Ja annab loomulikult, aga no me hästi teame, eks igat arvamustab lõpetada küsimusega, eks juu. Palun, Mihail. Kaks praktilist asja, millele minu arvates peaks tähelepanu pöörama. Mõned meist mäletavad seda aega, millal juriidilised isikud võisid annetada. Eriti kohalikul tasandil oli momentaalselt selge, kuidas võetakse mõned otsused vastu, kui sa nägid, kes annetas, üks või teine prügi koristaja või teede ehitus ja nii. Nüüd see sama firma annab raha edasi ja mingi traktorist annab oma 5 aasta palga puhtalt kogu mahus, annetab erakonnale ja see ei tekita mitte mingeid küsimusi. Minu arvates selliseid juhtumeid on iga valimis. Ma ei saa sellest loogikast aru, ütlen ausalt. Ja punkt 2. Tähendab, iga aasta me teiega täidame deklaratsioone elektrooniliselt enamasti. Ja. Ma väga hästi tunnen ühte inimest, kes tegeleb just nimelt selle deklaratsiooni, selle kompuutri kogu selle asjandusega, eks ju parandab, viib sisse muutusi ja nii edasi. Ja paar aastat tagasi ta teatas mulle, et tahtis teada minu arvamust, mida tähendab see, et ta sai ülesandeks sealt välja võtta detailse aruandluse välismaalt saadud sissetuleku kohta. See tähendab, et kui tollal see nägi välja niiviisi, et inimene teatas, kellega tal seos on, kelle käest ta sai, mille eest ja nii edasi, noh, seal teatud. Siis peale seda tuli ainult summa nimetusega ja kõik. Ja minu arvates, kui rääkida sellest, kuidas mõjutab või püüab mõjutada Eestit Venemaa, siis minu arvates üldse mitte vähem sellest püüab Eestit mõjutada ka ülejäänud maailm. Ja
kui see niiviisi on, et me vähendame kontrolli selle üle, mis puhul keegi saab raha äkki noh, Saksamaalt või Argentiinast või mina sa tea. Ja pärast meil saalis tekivad väga huvitavad debatid ja noh, minu jaoks on võt see kaks probleemi, millest ma ei suuda aru saada. Võib-olla see seadus lahendab need ära, aga aitäh tähelepanu eest ja head jätku. Aitäh, Mihail, ja lihtsalt igaks juhuks ütlen, eks, et välismaa kodanike annetused on ka keelatud, isegi kui nad on füüsilised isikud. Aga ma küsin ise Marise käest, et võib-olla ka natukene ka seotud sellega, millega alustas Mihail ja millele ka mina täna ka vihjasin oma sissejuhatavas osas need viimased Kohtla-Järve juhtumid ja Jõhvi juhtumid, kus on tõepoolest üks kohalik oligarh on võimaldanud pool muidu endale kuuluvates väljaannetes siis teatud valimisliitude reklaami, eks, ja mitte erakondade, vaid valimisliitude. Ma küsin Marise käest, et kas kogu selle pikema diskussiooni ja väljatöötamiskavatsuse ja kooskõlasturingides, kas nende valimisliitude mingi temaatika on kunagi üles tulnud kui mingi eraldiseisev liig? Ja ma saan aru, et me nagu pöörame väga palju tähelepanu erakondadele. Erakonnad ju esitavad kvartaalselt need aruandeid ja pikemaajaliselt kõik need võlad on teada, eks ju, ja kõik asjad on vägagi läbipaistvad, kuigi me täna arutamegi, et võiks olla veel rohkem läbipaistav ja veel rohkem selge. On need valimusliidud, need projektiparteid, nii öelda kohalikul tasandil, keegi juhi kontrolli, mis nad vahepeal teevad, kus neil vahepealne raha tuleb nende tegevuseks. Me kontrollime, Liisa saab pärast parandada, kui ma eksin, eks ainult valimiskulusid, me ei kontrolli, kuidas nad kes ja kuidas neid vahepeal rahastab, kui nad on need kohalikus omavalitsuses võimu juures näiteks ja nii edasi. Kunagi nad olid ju ka keelatud meil, eks ju, et üldse valimisliidud. Selle pika sissejuhatusega see küsimus on see, et kas kogu see diskussiooni ajal, kas valimisliitude teema kuidagi moodi eraldi on tõusutunud? Ja valimisliitude teema oli ka üleval ja just nimelt nendes aspektides, millele sa ka osutasid ja muudes, kuidas üldse nad peaksid aruandeid esitama, kui sageli, kes neid järjestavad. Nüüd valimisliitudega on see probleem, et on valimisliidud, mis moodustatakse tõesti üheks valimiseks. Kui nad valituks osutuvad, siis nad võib-olla funktsioneerivad veel nii-öelda valitud perioodi keskel. Kui nad ei osutu valituks, siis nad tavaliselt lagunevad. On olemas valimisliidud, mis kestavad tegelikult mitu valimisperioodi ja on valimisliidud, mis moonduvad iga valimiste korral mõne teise nime all. Ja tundus lihtsalt see, et valimisliitude teema on eelnõus käsitletud napilt, just nimelt sellepärast, et ta on väga amorfne see teema, ta vajab täpsemalt diskussiooni ja otsustamist. See oli üks asi, mis nii-öelda süvitsi käsitluse tõttu jäi kõrvale, just nimelt, et minna edasi võib-olla teatud selgemate teemadega, aga kahtlematus valimisliidud on üks see asja, et kuidas käsitleda seda olukorda, kui ta muutub. Nüüd teine asja on see, et kui minu mälu ei peta, siis valimisliidud, kui nad tegutsevad, nad peavad aruandlust tegema kogu aeg. Minu arust on see praegu ka seaduses. Aga pärast Liisa saab kommenteerida. Ja nad, aga noh, küsimus ongi see, et kuidas seda jõustada ja kas nad saavad siis kuskilt mujalt raha ja millest nad funktsioneerivad. Nad võivad funktsioneerida ju ka heast tahtest tasuta. Et noh, kuidas seda kontrollida, see on küsimus. Ja päris huvitav teema on valimisliitudes, mis saab eraldi avaliku istungi teha, eks nad on ju seltsingu vormis, eks, ja neil puudub ju reaalselt raamatu pidamine ja nii edasi. Et, aga kui Liisa, sa saab paar minutit pärast juurde nii öelda seda teemat kommenteerida oma ettekandes, mis kohe tuleb, aga enne küsib Marko ka Maris Lauri käest. Palun, Marko Torm. Aitäh, juhataja. Küsimus just pigem endisele justiitsministrile, et kuna nagu praegune minister viitas ka, et tema on seda praktikat olnud 4 kuu jagu ja Maris on kindlasti olnud pikemalt selle eelnõuga seotud. Kuigi esimestena ütles, et me ei ava neid peatükke, et millised organid on kõige mõistlikumad, et kas on riigikontroll või on ta erakondade rahastamise järelevalve komisjon, siis sellegi poolest, et, noh, et kus meil seadusloome tõenäoliselt tekib seal, kus on praktiline vajadus ja poliitiline tahe, et seal see kokkupuute punkt on. Ja tõenäoliselt omal ajal niimoodi mõistlikumaks on peetud, kuigi mina ka, aga tegelikult
Võin taustaks öelda, et ma pigem selleks nii-öelda piiratud volitustega paralleel struktuure ei toeta, mulle ka see riigikontrolli argument tundub mõistuspärane, aga see selleks. Et võib-olla küsimus, Maris, just sellel teemal, et kas kaudselt seotud ja et kas seal praeguses struktuuris või vormis, kuhu siis nii-öelda ekspertidena määratakse ka poliitikud või poliitiliselt endast määratud inimesi või erakonnad esitavad oma kandidaate, kes ei ole küll valitsuse liikmed ja ei kuulu Riigikogu koosseisu, et kas seal seda vastuolu ei ole, et need samad poliitikud tegelikult avaliku raha eest, millega komissioni tööd rahastatakse, ülal peetakse, teevad ka endale kogu aeg poliitilist kapitali. Et kas seal mingit sellist riivet ei ole, et minul see küsimus on küll õhus. Ma ei tea, kas ma olin aru saada. Et kui me räägime sellest, et millised on keelatud annetused ja kus on kaalutlusõigus ja nii edasi. Nüüd see olukord, kus, ütleme, erakondade rahastamise järelevalve komisjonis, sellelt ühelt poolt on siis erakondade esindajad, kes on määratud ja eks see määratlus nimetus ongi see, et ei oleks päris aktiivsed tegevpoliitikud, ehk ei oleks siis riigikogu liikmed, ei oleks valitsusliikmed, et nad oleksid siis nii-öelda aktiivsest poliitilisest tegevusest kõrval, aga nad oleksid ikkagi poliitilised esindajad ja siis teine pool on siis erinevate asutuste, mitte tulundusosade esindajad, et need siis võiksid tasakaalustada seda asja. Lõpuks ei saa välistada kunagi, et ükski inimene, ka siis kui ta erakonda ei kuulu või ükskõik kust poolt ta ei ole esindatud, et ta ei tee ise enda jaoks mingit reklaami, näiteks, et hiljem minna ka poliitikasse. Seda me ei saa lõpuni kunagi välistada, eks? Aga eks ju tol korral, kui see niimoodi moodustati, siis oligi eeldus selles, et inimesed on viisakad korrektsid ja ei kasuta pahatahtlikult asju ära. Ja nähakse läbi, ütleme selles mõttes ka, kui nad tõesti teevad seda nii. Loomulikult võib kaaluda, kas erakondade poolt nimetatud isikutele sinna tuleb kehtestada täiendavaid piiranguid või kriteeriume. Aga ma arvan ka seda, et see on ka neile üks koht, kus kohas võib-olla peaks otsuse tegema riigikogu kaasates just nimelt erinevaid erakondi ja ka avalikust paremini, et see ei tohiks minna jälle, kuna see on poliitilise valiku tegemise koht, siis see on tugevalt poliitilise, see mõjutab just nimelt sellist demokraatia toimimist ja ühiskonna toimimist, et see võiks olla ka natuke kauge paraleel on see, et kui riigikogu oma töö ja kodukorda kehtestab riigikogu, et teatud mõttes võiks ka sellised asjad, mis puudutavad riigikogu ja see kaudu poliitilise erakondi olla seotud nendega. Ja küsimus on selles, et nende erakondadega, kes ei ole aktiivselt poliitikas jõudnud, ütleme, aga võib-olla siis suuremad parlamendi välised erakonnad tuleks ka kaasata selliste diskussioonide juurde ja positiivne oleks alati, kui saadakse konsensus sellistes teemades. Aitäh, Maris. Me liigume järgmise ettekandja juurde. Liisa Oviir, erakondade rahastamise järelevalve komisjoni esimees. Teie kiri oli tegelikult see kõige suuremaks ajendiks peaministrile, kiri peaministrile, et miks me teema üles võtsime, et mis on teie vaade sellele probleemistikule ja võimalikele lahendustele ja kiirusele, kuidas parlament võiks neid menetleda. Palun, Liisa. Aitäh. Nagu siin on eelnevalt öeldud, siis erakonda rahastamise järelevalve komisjon tõesti loodi 2011. aastal, ehk siis praeguseks hetkeks me oleme töötanud 11 aastat. Meie ülesandeks on eelkõige kontrollida erakondade valimisliitude üksikkandidaatide raha hankimise ja selle kulutamise seaduslikkust. Oma järelevalvet tehes toetume me siis erakonna seaduse nõuetele ja erakonna seadusest tulenevate erakondade rahastamise regulatsiooni ja ERJK poolse järelevalve eesmärgiks ongi koostöös tagada erakondade rahastamise läbipaistvus. Samas reeglid, mis kohustavad erakondi esitama aruandeid ja annetustele seatud keelud, ei ole iseenesest või ainu üksi piisavad tagamaks erakondade rahastamise läbipaistvust. Riiklik järelevalve peab selle tegelikult tagama ja selleks riiklikuks järelevalveks loodigi selle sama
Riigikogu poolt kunagi ERJK. Ma olen täiesti veendunud, et toona mõeldi väga põhjalikult läbi, miks just selliselt see loodi. Ja selle, noh, siiani on ka meie hulgas neid inimesi, kes saavad sellest rääkida, aga see oli selgelt kaalutlusotsus. Miks on siis erakondade rahastus nii oluline teema? Erakonnad kui ühiskonda ja riiki ühendavad lülid mängivad võtme rolli demokraatlikes riikides. Just läbi erakondade jõuab rahva, seal hulgas iga üksik isiku tahe riigivõimu teostamise tasandile. Aga erakondade elujõuliseks tegutsemiseks on lisaks siis suurepäraste ideede ja tegusat erakonna liikmete vaja ka materiaalset ressurssi, et pidada organisatsiooni üleval. Seal hulgas maksta oma töötajatele, maksta üüri oma kulude eest, siis eelkõige, kus siis kontor on, aga ka selleks, et viia läbi valimiskampaaniat, suhelda valijatega ja nii edasi. Erakondade aus ja läbipaistev rahastamine on hädavajalik, et tagada erakondade aus konkurents, mis vastaks võrdsete võimaluste põhimõtetele. Ja ikka selleks, et tagada erakondade sõltumatus annetajate lubamatute mõjude eest ja tagada poliitika rahastamise läbipaistvus. Riik on demokraatlik vaid siis, kui tema erakondlik süsteem toimub demokraatlikult. Korruptsioon, see vastu aga õõnestab demokraatiat ja õigusriigi põhimõtet, võib viia inimõiguste rikkumiseni, moonutab turgu ja viib lõppastmes rahva kaugenemisele poliitikast ja erakondadest, aga võib viia ka lõppastmes pettumuseni demokraatlikust riigikorrast üldse. Erakondade rahastamise reguleerimine on kantud muuhulgas eesmärgist ennetada seda korruptsiooni, võidelda korruptsiooni vastu. Kui ma alustasin sellest, et ERJK on 11 aastat vana, siis sellest viimase 8 aasta jooksul on ERJK teavitanud erakonna seaduse parandamist vajavatest normidest, hädavajalikest täiendusest korduvalt ja korduvalt nii justiitsministrit, nii valitsust tervikuna, põhiseaduskomisjoni, olin ise 2019 aastal põhiseaduskomisjonis veenmaks põhiseaduskomisjoni ja tema toonast juhti Paul Puustusmaad selles, et me vajaksime ühte teist, mis muudaks meie tööd efektiivsemaks. Kuna ERJK on seaduse rakendaja, siis läbi oma praktika oleme tuvastanud kehtivas seaduses mitmeid norme, mille sõnastus ebapiisavus on osutunud vajalike menetluste lõpule viimisel takistuseks või põhjustanud aastaid vältavaid kohtuvaidlusi koos menetlustega kaasneva kulu ja menetluse aegse õigusselgusetusega. Ka Riigikogu on viimast aastat jooksul korduvalt väljendanud vajadust muuta erakondade rahastamise järelvalve töö tõhusamaks, erakondade finantstegevuse kontrollimisel ning läbi sellega valimiste aususe ja läbivaistvuse kindlustamisel. Muidugi on läinud see vahepeal see diskussioon ka sinna, mis minu hinnangul vabandan on õlgmees. Ehk siis see, milline peaks komissioni koosseis olema või kus kohas komission asuma peaks. Viimati suurem diskussioon, mis tekkis, kus oli siis argument, et tuleks viia erakondade rahastamise järelevalve komisjon riigikontrolli alla, see sai väga põhjalikult analüüsitud ka õiguskantsleri poolt. Ma saan aru sellest paraleelist Soomega, aga Soomel ja Eestil on erinevad põhiseadused. Riigikontroll on põhiseaduslik institutsioon ja on põhiseaduses väga täpselt toodud tema eesmärgid, tema pädevused. Ja selle tõttu jõuti selle diskussiooni lõpuks sinna, et riigikontroll tegelikult ei ole sellel õige koht, mis muidugi ei muuda seda, et lugupeetud riigikogul on õigus algatada ka põhiseaduse muudatus ja anda riigikontrollile teissugused pädevused, teissugused eesmärgid. Aga
minu hinnangul kogu selle diskussiooni juures tekkis küsimus, kas tuleks lahendada seda, kuidas muuta avalikkuse jaoks erakondade rahastamine selle järelvalve läbipaistvamaks ja ausamaks ja sisulisemaks, või on küsimus selles, et milline see komisjon on. Alati iga süsteem saab olla parem, absoluutselt alati. Aga ma usun, et läbi nende paari kümne kohtuvaidluse võib ERJK uhkusega öelda, et me oleme oma kohtuliku kontrolli läbinud 100%-liselt edukalt. Ja ma ei tea väga palju teisi haldusasutusi, kes saaks seda sama väita. Aga kui Vabariigi Valitsus 21. aasta alguses kinnitus tegevuskavas ka erakonnaseaduse parandamise kavatsuse, andis see meile lootust, et ühiskondlikus debatis esile kerkinud ja ka erakondade või ERJK poolt osundatud probleemid saavad lahendatud. Justiitsministeerium esitas peale konsultatsioone seotud osapooltega tänavu mais erakonnaseaduse eelnõu, mis sisaldas meie hinnangul lahendusi pea kõigile seni järelvalves ette tulnud tehnilistele probleemidele ning mitmeid põhimõttelisi muudatusi erakondade rahastamise läbi paistvamaks ja ausamaks muutmiseks. Sõnumi, et praegusele Vabariigi Valitsusele pole heksi muutmine enam prioriteetne, võttis ausalt öeldes komisjon vastu väga segaste tunnetega. Erakondade aus ja läbipaistev rahastamine tagab ausad valimised ja ausad valimised omakorda on demokraatliku ühiskonnakorralduse aluseks, tagades võimu kui sellise usaldusväärsuse. Ja see peaks olema kõigi erakondade ja iga poliitiku prioriteet. Praegu nii-öelda sahtlis olev eelnõu annaks erakondade rahastamise järelevalve komisjonile kui seaduse rakendajale mitmeid tööriistu, mis aitaks meie tööd muuta järelevalvet tõhusamaks ja läbi selle muuta süsteem kõigile osapooltele ausamaks. Lisaks sisaldab see eelnõu mitmeid süsteemi korrastavaid põhimõttelisi norme. Üks kõige olulisemaid meie jaoks on juba mitmeid kordi viidatud anda komisjonile õigus küsida informatsiooni ja dokumente lisaks erakondade valimisliitude ja üksikkandidaatide käest ka kolmandate osapoolte käest. Ja see on ääretult oluline, kvaliteeti tõstev ja läbipaistvust tõstev muudatus. Ka praegu on meil õigus ju tegelikult kolmandatelt osapooltelt seda informatsiooni küsida, aga paraku puudub kohustus vastata. Ja teadlikumad osapooled väga sageli loobuvad sellest vastamise õigusest. Miks pärast loobuvad? Eks see jääb igale ühele endale läbi mõtlemiseks ja mõtestamiseks. Lisaks on, tekib siis õigus ka ERJK-l kutsuda kolmandaid isikuid selgituste andmiseks meie ametiruumidesse ning keeldumise või ignoreerimise korral on tekiks meil õigus kohaldada nõude täitmiseks kas sunniraha või sundtoomist. Komisjoni hinnangul on ka väga oluline poliitilise keskkonna ausus aspektis kavandatav muudatus, mille järgi keelatud annetus tuleb tagastada annetuse teinud isikule 30 päeva jooksul ja nimetatud tähta järgimata jätmise korral tuleb keelatud annetus kanda riigi eelarvesse. Siin kohal soovin ka rõhutada, et minu isiklik veendumus on, et keelatud annetus tuleks igal juhul kanda riigi eelarvesse. See paneks vastutuse reaalselt mõlemale osapoolele. Kui keelatud annetus on tehtud ja saadud, siis juba on ebaseaduslik turu, see tähendab erakondade vahelise konkurentsi moonutus toimunud, ebaseaduslikult saadud ressurssi on teatud periood kasutatud ja vaid selle raha ebaseadusliku annetuse tegijale tagastamine tundub mulle isiklikult ebaõiglane.
Eetiliselt ülioluline on eelnõu muudatus, mille järgi keelatakse sõna selgelt, et erakond ja erakonna liige ei tohi kasutada avalikke vahendeid oma tegevuseks. Välja arvatud siis loomulikult erakonnale ette nähtud riigieelarveline eraldis. Jällegi, see tagab, et täitev võimu juures olevad isikud ei saaks oma positsioone valimisvõitluses parandada, kasutades selleks avalikku raha ja läbi selle saada ebaaus eelis. Oluline on loomulikult ka muudatus erakondade sidusorganisatsioonide osas. Seni loeti sidusorganisatsiooniks, kellele siis kehtisid piirangud lubatud tuludes ja ka aruanduskohustus, vaid erakondade endi poolt asutatud organisatsioonid. Selle tulemuseks on see, et ERJK-d ei ole seni mitte üheski sellisest organisatsioonist teavitatud. Jällegi, ma arvan, et on terve hulk selliseid organisatsioone, mida me kõik võiksime nimetada, mis sisuliselt sidusorganisatsioonid on. Eelnõu järgi siis asendub formaalne määratus sisulisega ja piirangutega sidusorganisatsiooniks loetakse sõltumat asutajas siiski sihtasutus või mittetulundusühing, kelle tegevus on suunatud erakonna eesmärkide saavutamisele. Mis võiks veel olla seal eelnõus? Viskan õhku lihtsalt ühe mõtte. Kui siin on viidatud sellele, kuidas on erinevates riikides järelvalve organisatsiooni töö korraldatud, siis väga mitmetes Euroopa Liidu riikides, aga mitte ainult, on annetustele seatud rahaline ülemmäär, mitte ainult sularahas tehtud annetustele, vaid kõigile annetustele. Mis selle mõte on? Minu arvates on ilmselge, et mõte on tagada erakondades sõltumatus annetajate lubamatute mõjude eest. Jällegi, tundub ilus ja aus. Kokkuvõttes tuleb öelda, et eelmise valitsuse poolt kokku pandud erakonnaseaduse eelnõu on hea eelnõu. Selles on lahenduse leidnud mitmed teemad, mis häirivad kodanike õiglusmeelt, õõnestavad usaldust erakondade suhtes, aga takistavad ka komisjonil seaduses ette nähtud eesmärke vajaliku efektiivsusega täita. Ma väga loodan, et tänase istungi tulemusel leiavad kõik poliitikud, et eelnõuga kiire edasiminek on prioriteet. Kas või selleks, et mitte vaid olla, vaid ka näida aus. Aitäh! Aitäh, Liisa, ja enda poolt ja Sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsiooni poolt kindlalt kinnitan, et meie jaoks see on prioriteet ja ma tõesti loodan, et ka pärast tänast arutelu me suurema osaga nendest asjadest, millest ka sina rääkisid, saame edasi liikuda, et meie valimised oleksid ausamad ja läbipaistvamamad. Aga meil on ka mõned küsimused. Alustab Paul Pustusmaa. Palun, Paul. Tänan sind, Eduard. Tänan ka Liisat. Liisa Oviiri tähendab, et ka mul on õnnestunud tema koos tööd teha. Tõsi, võib-olla natuke liiga lühikest aega, sellepärast, et suuremast osa oma tegevusest, kui ma olin seotud selle sama komisjoniga, juhtis seda Ardo Ojasalu, kes väga professionaalselt seda tegi. Nii et kui ta vaatab, siis kiitust talle edanud. Aga minu küsimus on nüüd seotud pigem sellega, et nagu siin kolleeg Marko Torm juba viitas siin, et alati kui mingid asjad sünnivad, siis noh, me räägime nüüd parlamentaarsel tasandil, siis on selle jaoks vajalik kahe argumendi olemas. Ühe poolt on see sama õigusliku vajaduse tunnetus, et asi peaks sünnima, peaks olema. Teiseks peab olema loomulikult poliitiline tahe ja aeg-ajalt ennastki paneb mõtlema, et kumb see nüüd see suurim peab olema. Nagu fakt on see, et ilma poliitilise tahteta ei sünni midagi ja see annab üsnagi palju vastuseid ka siin tõstatud probleemidele. Ja teiseks on ka siin ka üks teine probleem, mis tekitab ka parasjagu segadust, on see, et kas me närime väikest kooki või suurt kooki. Ehk siis, kui vaadata seda pidi, et isenesest ju erakondade rahastamise järelevalve komisjon on eksitava nimega. Ta on eksitava nimega sellepärast, et vastavalt erakonna seaduse kohaselt erinevalt nüüd Liisa öeldust ei pea ta tegele mitte pelgalt rahastamisega, kuigi nimest ütleb. Erakonna seaduse kohaselt see komisjon peab tegelema kõigega, mis puutub erakondadesse.
erakondade, kogu erakonna tegevus jälgima, et erakonna tegevus vastaks nii-öelda siis laiaplaaniliselt erakonnaseaduses toodud nõuetele. Ja vaata, siit ongi tulebki see küsimus, et kui me nüüd oma teravikus suuname ainult rahastamise küsimustele ja muud asjad ei ole olulised või ei olegi muud asjad olulised, jälle küsimus, siis sellisel juhul peaks võib-olla kogu selle struktuuri ikkagi teistmoodi vaatama, ümber vaatama ja võimalik, et eraldama sellest seadusest selle rahastamise osa täiesti. Ja siis tekib ka küsimus ka komisjoni vajadus sellisest. Ja sellegi poolest ma rõhutan, et ei ole mul etteheiteid komisjoni tegevusel, ei ole mul siis, kui ma ise olin komisjoni liige ja ei näe ma etteheiteid komisjoni tegevusel ka praegusel hetkel otseselt, kui ma siin parlamendis olen. Nii et need on need küsimused, need oli võib-olla isegi võib-olla pigem kommentaarid. Jah, aitäh. Ja seal otseselt küsimust ei olnud, aga natukene kommenteerin siis kommentaari, et see on nimi, mis on antud siis seaduse poolt ja mina ütlen, et nimi ei meestega komisjoni ei riku. Erakondade rahastamise järelevalve komisjoni pädevuse sisustab väga täpselt erakonna seadus. Ja mina, olles seda komisjoni nüüd veidi rohkem kui 5 aastat juhtinud, ei saaks ütelda, et see teravik on ainult rahastamisel. Et mulle tundub, et peale valimisi, eelkõige peale kohalike omavalitsuse valimisi, suur osa meie tööajast läheb erinevate kohalike omavalitsuse ajalehtede läbitöötamisele, mis kaudselt on ju jällegi siiski rahastamise teema, sellepärast, et kui keegi on saanud ebaausa eelise, siis sellel on ka rahaline väärtus väga selgelt. Nii et selles mõttes me tegelikult jõuame välja selle läbi konkurentsi eelise ikkagi rahastamiseni. Terve hulk erinevaid tegevusi ei jää selle komisjoni pädevusse, need on eraldatud, ja selleks on siis olemas erinevad uurimisasutused. Nii et ka meie poole on pöördutud mitmetel kordadel avaldustega, mis sisaldavad viiteid võimalikule korruptsioonile ja sellisel juhul komisjon palub pöörduda meie korrakaitseorganite poole. Aga see on olnud Riigikogu tahe just sellisel viisil tekitada organ, kes hoiab püsivalt silma peal, meie komisjoni liikmete siis üldjuhul see määramise tähtaeg on 5 aastat, mis minu arvates on pikem kui väga paljudel ametikohtadel. Tänapäeval see kestvus on. Meil on pikaajalisem liige on olnud 11 aastat. Nii et ma usun, et see on, need on inimesed, kelle kätte koguneb mingisugune ajalooline mälu, mingi teadmine, oskus näha seoseid, neile tähelepanu pöörata ja ma usun, et see on sõltumata tema nimest hästi välja kukkunud organisatsioon või komisjon. Aitäh! Üllar Saaremäe, palun! Suur tänu, austatud Liisa Oviir! Minu küsimus puudutab teie poolt õhku visatud teemat, et äkki te kommenteerite seda ülempiiri temaatikat veidi laiemalt. Ma ei hakka siin arutlema teemadel, kas 10 000 oleks mõistlik, aga 15 läheb juba kriminaalseks, aga palukski teie poolset kommentaari. Aitäh! No ma toon näitena alustada just sellest, millest ei palutud, et summapiiri, ehk siis Euroopa Liidu ülest erakondade puhul on seatud see piirmäär 12 000 eurole siis aastas. See summa on ju tegelikult tunnetuslik, milline on optimaalne ja see sõltub väga suuresti ka tegelikult sellest keskkonnast, et erinevates riikides on ju elatustasemed erinevad ja sellest tulenevalt ka need summad ilmselt võivadki ja peavadki olema erinevad. Aga selle mõte on ikkagi selles, et mõni üksik indiviid ei saaks enda kätte väga suurt mõju
meie poliitikute üle või erakondade üle. Et noh, ideaalses maailmas oleks siis meie erakonnad rahastatavad liikmemaksudest. Et ongi seltskond, kes kannab ühte maailmavaadet, ise seda rahastab, ise seda propageerib ja siis oleks ilmselt see kõige väiksema korruptsiooniohuga. Me ei ela ideaalses maailmas, kõik ei taha olla erakonna liikmed, aga kõigil peab olema võimalus oma maailmavaadet toetada ja seda kindlasti üheski mõttes mina ei tauni. Aga kui muutub see, et erakondadel on mingid suurrahastajad, kes saavad hakata siis dikteerima poliitikaid ilma ise avalikus võimus osalemata, siis seal võib olla vähemalt teoreetiline oht. Aitäh! Paluksin lühidalt kommenteerida seda valimisliitude teema, mis meil siin enne tekkis, võib-olla minu peas väike segaduse teadmatus, et kui palju te sinna saate süveneda, eriti pärast valimisi? Noh, valimisliitudel on samamoodi valimis või kohustus anda valimisaruanne. Aga nad ei ole juriidilised isikud ja neil puuduvad enamus sellest tulenud ka kohustused. Nii et vahepealsel ajal me neid ei saa kontrollida ja veelki enam, et väga paljud neist nende tegevustest lakkab valimiste vahepealsel ajal. Kas seal tuleks mõelda, kuidas mida edasi teha, see on noh, täiesti jah, et see on see teema, aga meil on mõnede valimisliitudega olnud probleeme, aga see ei moodusta komisjoni tööst sellist suurt ja akuutset osa. Nii et ikkagi üleskutse, et kui poliitikutel on vähemalt osade teemade osas ühine arusaam ja kokkuleppe, et siis oleks mõistlik sellega edasi minna, sest 8 aastat ei ole leitud kogu maailma parandamises ühtmeelt. Et selle tõttu oleks hea, kui me teeksime kas või osa. Aitäh! Me liiguksime siit edasi. Et ma annaksin sõna kodanikuühiskonna häälele. Et siis, kui ma olin veel korruptsioonikomisjoni esimees, siis väga paljudel teemadel, aga ka erakondade rahastamise teemadel heaks partneriks Riigikogule oli MTÜ Korruptsioonivaba Eesti, keda täna siin esindab ühingu liige Norman Aas. Ja milline on teie vaade sellele problemaatikale ja kas me peaksime kiirustama, kas siin on väga olulise asju või peaksime võtma aega ja rahulikult kõik need püstetud teemat läbi arutama ja kas see on üldse probleem erakondade rahastamine teie vaates? Palun! Aitäh, austatud komisjoni liikmed, ministrid, head külalised, et kõigepealt mul on hea meel üle mitme aasta põhiseaduskomisjonis olla nüüd teises rollis. Siis ühingu korruptsioonivaba Eesti esindajana ja tõesti anda siis nii selle kodaniku ühiskonna ühe osa nüüdelda vaadet, et kuna korruptsioonivaba Eesti üks eesmärk on nüüd aidata kaasa ja edendada üldis sellist korruptsioonivaba ühiskonda, mille alla kindlasti kuulub ka nüüdelda demokraatia ja läbipaistvuse temaatika ja teiseks ma isiklikult olen ka läbi oma erinevate ametikohtade kokku puutunud nende erakondade rahastamise eelkõige probleemidega ja seetõttu anda ka siin nagu oma sellist kogemust võib-olla edasi. Et kõik eelnevad ettekandjad on tegelikult väga põhjalikult käsitlenud seda probleemi ja toonud ka välja selle eelnõu võib-olla olulisemad osad, et ma siin siis käigu pealt natuke tegin oma mõtteid ümber, et millel siis nii-öelda keskenduda. Et noh, kui vaadata nii-öelda nagu ajast tagasi, et kuidas erakondade rahastamise järelevalve komisjon üldse nagu tekkis, et nagu öeldakse, ikkagi igal asjal on oma ajalugu, et see oli siis nii-öelda eelmise või üleeelmise dekaadi lõpp, esiteks oli teatud hulk selliseid rahastamise seotud nii-öelda isegi kriminaalasju, skandaale ühiskonna ees, teiseks väga olulise suuna andis siin ka nii-öelda Kreeko järjekordne hinnang Eestile, mis selgelt ütles, et toonane siis erakondade rahastamise järelvalve nii-öelda teostamise viis ja põhjalikus ei ole piisa, toonad oli siis eelkõige valimiskomisjoni käes.
Ja siis tekis selline tõesti üsna nii-öelda maailmas unikaalne lahendus selle järelevalvekomisjoni näol, eelkõige esialgu siis ettepanek. Ja ma ise mäletan, et toona juhtides prokuratuuri ja osaledes natuke nendes avalikud diskussioonides, ma olin üsna skeptiline tegelikult selle komisjoni osas. Minu nägemus toon oli ka, et peaks andma selle riigikontrollile, kuigi toona riigikontrollör oli veidi vastu sellele. Aga mõnes mõttes on mul nagu hea meel isegi täna siin kinnitada, et ma eksisin, et vaadates pärast seda, kuidas tegelikult ikkagi see komisjon hakkas tööle ja kuidas ta ikkagi siin rohkem kui 10 aasta jooksul eelkõige läbi oma ka nii-öelda sellise kohtulahendite ka valideerimise on seda asja tunduvalt nagu parandanud, et kindlasti minu tunnustus, et ja seetõttu, kui see diskussioon nii-öelda nagu uuesti tuli siin paar aastat tagasi, et kas peaks andma selle tagasi või nii-öelda peaks andma selle järelevalve riigikontrollile, siis ma juba olin skeptiline, et minu arust see nii-öelda vaidlus oli läbitud ja see järelevalve komisjon oma efektiivsust kindlasti minu jaoks üle ootust selgemalt ka tõestanud. Kui nüüd hinnata seda tänast eelnõud ja need ettepanekute paketti, siis kindlasti Korruptsioonivaba Eesti toetab nendega kiiret edasiliikumist ja ma mõningad olulisemad momentid tooksin välja. Et ühest küljest on siin juba nagu täna toodud, et tegelikult viimane sisuline muudatus erakonna seaduses toimus aastal 2014, et seal ilem on mingid väiksid muudatused tehtud, on mingid tehnilised, et sisuline oli 2014. Ja tegelikult ei eelmine Riigikogu koosseis ega ka senine ei ole praeguseni tegelikult seda erakonna seadustega ka seda rahastamise poolt kuidagi nii-öelda nagu pidanud vajalikuks muuta. Samas, eks me kõik tea, et elu läheb edasi ja uued probleemid tõusevad ja tegelikult ka komisjon on ise neid probleeme välja toonud, et mida siin seaduses oleks vaja öelda nagu muuta. Ja üks nagu isiklik kogemus jälle, et olles omal ajal justiitsministeerium kantsler, ma mäletan ka need arutelused aastal 2016, kus ka komisjoni liikmetega sai arutada tegelikult just seda puudujääki, et võimalus küsida kolmandatel isikutel andmeid dokumente ei ole, et see takistab komisjoni tööd, et tänaseks on sellest ka möödunud rohkem kui 5 aastat, et mõnes mõttes kahju näha, et see probleem ei ole vahepeal ära tegelikult lahenenud. Et tulles nüüd nende konkreetsete asjade juurde, et üks teema, mida ma tahaksin tähelepanu juhtida, on sama sidusorganisatsioonide teema, et see tegelikult jälle sai alguse see, et seaduses selle viia tegelikult selles samas Kreeko ettepanekust aastal 2008 ja loomulikult nii-öelda Kreeko, kes on selline Euroopa Nõukogu selliste korruptsioonivastast riikide ühendust, ekspertgrupp, tema näeb nagu asju nagu laiemalt ka teiste riikidega võrdluses ja nemad tõid selgelt välja, et need sidusühendused, mille kaudu tegelikult on võimalik kõikides regulatsioonidest mööda hiilida, võib saada probleemiks üks hetk ja tegelikult nii-öelda sinna tuleks nii-öelda suurem järelevalve siis tekitada. See eelnõu tegelikult tehtigi koos selle rahastamise järelevalve komisjoni loomise eelnõuga. Esialgses eelnõus oli seal selline sõnastus, et sidusorganisatsioon on see, kes on nii-öelda nagu erakonna nii-öelda kontrolli või mõju all. Ma vaatasin parlamentaarse arutelu käigus, nii-öelda leiti, et äkki see on ikkagi liiga selline vaieldav ja siis tehti hästi formaalne tingimus, et on öelda, et sidusorganisatsioon on üks see, kelle on siis asutanud erakond või mille liige on erakond. Ja tegelikult nagu täna väga selgelt välja tuli, et on öelda, et see tegelikult on olnud sisutühi regulatsioon, et tänasene hetkeni ei ole tegelikult deklareeritud ühtegi sidusorganisatsiooni, kuigi öelda kõikide erakondade kodulehtedel on need sidusorganisatsioonid ka kõiki öelda ilusti öelda kirjas, aga tõsi on just see, et formaalses seaduse mõttes nad ei ole sidusorganisatsioonid. Et ja jälle vaadates ka siin, et tegelikult Kreekole Eesti riik deklareeris, et nüüd on kõik korda tehtud, et nüüd sidusorganisatsioonid on allutatud nii-öelda järelevalvele, siis tegelikult me peame ütlema seda, et 10 aastat tagasi, kui me selle nii-öelda kirja Eesti riigi poolt Kreekole saatsime, et mõnes mõttes me nagu petsime neid, et ega tegelikult 10 aasta jooksul see regulatsioon ei ole tööle läinud. Ja teine punkt, millele ma tahaks tähelepanu juhtida, on tõesti nii-öelda nüüd see komisjoni enda tegevus, võimalus küsida ka kolmandatel isikutel landmeid ja ka siis nii-öelda need otsuste suurem läbipaistvus, et siin enne toodi välja see üks näide, et läbi kolmandat isikute annetamine, et see on suur probleem väidetavalt,
ja et miks me nagu sellega ei tegele. Tegelikult kehtivas seaduses on nii-öelda läbi variisikute annetamine selgelt keelatud annetuste nimekirjas, et noh, ta on keelatud, aga probleem on, see on komisjoni jaoks selgigi see või järjelule seisukohalt, et noh, väga raske on sellele nii-öelda jälile saada. Ja noh, kindlasti on sellele raske jälile saada, kui tegelikult isegi annetaja käest ei tohi küsida tegelikult ühtegi andmeid, et saab küsida ainult erakonna käest, kui erakond ütleb, noh, tema annetas, et ega mina ei tea, kus ta seal raha võttis. Et kindlasti nii-öelda see muudatus aitaks ka nende probleemide vastu vähemalt osaliselt, mis siin välja toodi. Kolmas võib-olla oluline punkt, mis ma tahaksin välja tuua sellest eelnõust, on siis see, et laiendatakse seda avalike vahendite kasutamise keeldu erakonna tegevuse soodustamiseks. Ja laiendatakse seda ka väljaspool nii-öelda sellist nii-öelda valimiskampaaniat. Et kindlasti tegemist on sellise väga olulise ja võib-olla tulevikus vaidlusi tekitava nii-öelda muudatusega, kuidas seda ellu rakendada. Ja nagu austatud justiitsminister õiti välja tõi, et noh, mõnes mõttes on ka juba täna keelatud. Et noh, meil on karistusseadustik, kus on omastamise paragraaf, meil on korruptsioonivastane seadus, kus on nii-öelda avalike vahendite kasutamise keelu paragraaf olemas. Et kas seda on nii-öelda ekstra siin vaja siis ka erakonnaseaduses, aga ma ise oma kogemust ütlen, et nii-öelda selline lahendus nagu erakonnaseadus on täna palju pakutud, on isegi palju parem. Minu endine või see ka tänane professionaalne elu tõestab seda, et läbi sellise karistumise ja läbi süüteo menetluse sellist head kultuuri kujundada, et noh, see on üsna vaevaline. Ja seal probleem on ka selles, et ükskõikile suhtes siis nii-öelda kriminaalmenetlus algatatakse, et noh, seal tekib ka väga palju sellised isiklikke personaalsed probleeme. Ja noh, loomulikult minnakse nii-öelda täie jõuga võitlusesse ja noh, ütleme see ka personaalne osa seal nii-öelda aja ja närvikuluga on noh, nii-öelda väga suur ja võib-olla pettumiskogusüsteemis, et seetõttu läbi teatud sellise ennetamise reeglistiku, et okei, et võib-olla kasutati avalike vahendeid selle erakonna eesmärki edendamiseks, aga sellel järgmine see, et sellised tuleb nii-öelda tagasi maksta, mitte et see tähendab, et arutatakse, ma ei tea, mitu aastat selle üle, et nii-öelda, kas mingi sünnipäeval peol käisid, siis nii-öelda arutati seal poliitilise asja või mingid muid asju, on ju, et ma arvan, et see võiks tegelikult Eesti poliitilise kultuurile nii-öelda nagu isegi parema tõuka anda, kui noh, loota sellele, et nii-öelda kõik võimalikult sellised väärnähud menetatakse ära kriminaal või väärde korras, et seetõttu ma nagu selle teatud ennetamise aspekti tooks välja, mida näiteks korruptsioonivastasel ja karistusseadustikul sellisel määral ei ole. Ja siis nii-öelda neljas punkt, mida veel tahaks ka nii-öelda korruptsioonivaba Eesti poolt välja tuua, et kindlasti selline teatud korrastamine, mis siin on ka teised ettekandjad nüüd välja toonud, et seal täpsustada seda keelatud annetuse definitsiooni, selle nii-öelda tagasimaksmise regulatsiooni ja ka seda, et kuidas võimalik nii-öelda neid oleks kinni võimalik pidada siis ka sellest riigieelarvelistest toetustest. Nii et jah, kokkuvõttes ma arvan, et isenesest erakondade järelevalve komisjon koos selle regulatsiooniga on tegelikult oma elujõulisust tõestanud Eesti oludes, aga noh, teisest küljest on siiski vaja otsa vaadata ka tõsiasjale, et ega see regulatsioon on tänaseks olnud muutumata peaaegu 8 aastat ja siin tegelikult elu on välja toonud need kohad, kus on vaja korrektiive ja noh, mul oleks kahju, kui noh, nii-öelda kaks riigikogu koosseisu järjest ei tegeleta selle probleemiga nii-öelda mingil nii-öelda sellisel tulemuslikul kujul, et seetõttu kiire edasiliikumine on korruptsioonivaba Eesti seisukohalt oluline selles teemas. Aitäh! Aitäh! Ma küsin võib-olla ise sellist asja, et no, Eesti tervikun on aga väga väga uhke oma selle koha pärast selles korruptsiooni indeksis, mis maailma riike mõõdab ja mis, kus nagu väga oluline roll korruptsiooni vabal Eestil ka, et nende need asjad lahti mõtestada. Kuivõrd sinu või teie arvates see erakondade rahastamise läbipaistvus või mitte läbipaistvus ja sellise komisjoni olemasolu, nagu see erakondade rahastamise järelevalve komisjon olemasolu, mõjutab seda indeksi ühes või teises suunas,
et või pigem nagu meil asjad on enam-vähem korras ja väga muretsema ei pea või kuidas sellega on? Aitäh, et tõsi on see, et selles metoodikas, mille alusel riigid siis pingeritta nii-öelda pannakse, seal on üks oluline osa ka erakondade rahastamise nii-öelda läbipaistvusel ja ka selle järelvalvel, et samas üldine koht pingereas on üsna hea, et noh, ma kindlasti nüüd ei arva seda, et pärast seda seadusemuudatust see nii-öelda oluliselt veel nagu tõuseks, aga kindlasti eestlastel võib-olla meeldib ennast vaadata selles pingereas, aga noh, ma arvan, et tegelikult nii-öelda see sisulmine põhjus seda seadust muuta peaks tegelikult tulema noh, nii-öelda nagu teisest kohast. Aitäh, Norman, ma hetkel küsimusi komisjoni liikmetelt ei näe. Nüüd on see koht, head kolleegid, kui aeg läheneb sellele lubatud maksimaalsele ajale, et aga ma siiski, kui soovi korral komisjoni liikmetel mingi lühikese repliigi või kommentaari või enda poolse kokkuvõtte, kui keegi soovib kommenteerida ja võib-olla kasutades võimalust, et meil on justiitsminister siin, et mõnda soovitus või nõu anda, kui keegi soovib, et ei pea, aga võimalus on. Ei paista hetkel, ei paista, aga ma arvan, et nende vastuste ja küsimuste näol ja ettekannete näol sai ka justiitsminister piisavalt mõtlemisained ja mulle tundub, et ikkagi selline üldine suund ja soov on ikkagi liikuda muudatuste suunas, sest ma lihtsalt tuletan meelde, et täpselt aasta tagasi toonane põhiseaduskomisjoni esimees Toomas Kivimägi väljendas oma kirjas justiitsministeeriumile komisjoni seisukohta, tsiteerin, peame vajalikuks välja tuua põhiseaduskomisjoni liikmete palved, et vastav eelnõu jõuaks parlamenti nii, et Riigikogul oleks võimalik seda eelnõu menetleda ja vastu võtta 2022. aasta kevadistung järgul. Et me oleme juba sügisistungi järgu lõppupoole, eks, ja üldiselt parlament varsti hakkab vaikselt oma asju pakkima. Ja jätkuvalt täitevvõim ei ole täitnud seadusandliku võimu antud palvet ja ülesanned. Et võib-olla Toomas oleks pidanud seda väljendama rangemalt ja mitte palvena, vaid käsuna. Mina isiklikult väga loodan, et kas või see pakett, kus ei ole väga suuri juriidilise või filosoofilise vaidluse erinevate osapoolte vahel ja mis tõepoolest tõhustaks komisjoni tööd ja annaks juba eelseisvaltel valimistel valimiskampaania kulusid paremini kontrollida, et see pakk võiks jõuda meile võimalikult kiiresti siia ja ma usun, et väljendan kogu komisjoni seisukohta, et me lubame maksimaalselt lubatud kiirusel seda ka menetleda, et asjad liikuksid paremuse poole. Komisjoni liikmed noogutavad praegu, et see on siis selline üldine meie poolne, ma ei tea, järjekordne palve või soov või kui tahate käsk, et siis ministrile kaasa. Ma tänan kõiki, kes siin saalis meid jälgisid ja kõik, kes meil veebivahendusel meil jälgisid, ma tänan valitsuse liikmed, justiitsministri Leo Danielson järgi ja siseministrid, kes pidi kiirustama järgmisele kohtumisele Lauri Läänemetsa. Tänan endist justiitsministrit, praegu Riigikogu liiget Maris Lauri, erakondade rahastamise järelevalve komisjoni esimeest Liisa Oviiri ja loomulikult Korruptsioonivaba Eesti esindajat Norman Aasa. Minul oli väga huvitav, loodan ka kõikidel teistel ka. Aitäh, istung on lõppenud.